Pessoal, muito bom dia, muito boa tarde. Dja N ben pa estúdio mas um bes pa N ben faze mas um live pa nhos pode intende ki Cabo Verde e Guiné é irmon. Independência foi na Guiné-Bissau. U ki sa kontese na Guiné-Bissau, N sa ta ben poi uns reportajen pa nhos intende, é u ki Ulisses Sissoko sa ta prepara na Cabo Verde. Kel-li ki N sa ben fala ku tudu povu kabuverdianu, N ta pidi pa tudu algen entra. Nu ka kre Cabo Verde pa pasa situason di Guiné-Bissau. Nos tudu ten ki labanta purke N ten reportajen di Guiné-Bissau diretamenti di modi ki líderes di Guiné sa ser gosi é ka prezu na kadia, gosi é prezu dentru di kaza i populason na rua ta briga pa liberdadi. Nton, nu ta ben odja es vídiu ki nu ta pode intende jugada di Ulisses Correia Silva i Ulisses Soko i trabadju di ditadura na Kabu Verdi, golpi di stadu na Kabu Verdi. É ka golpi militar. É un golpi judisial. É diferenti ki na Giné, ma tudu é golpi. Purki tudu pasa sima di Konstituison da Repúblika. Purki na un país soberanu, Stadu di Direitu soberanu, autónomu, dimokrátiku, bu ka pode toma nada ku korupson, a forsa. Fora di lei. Dja nhos konpartilha, N ba ta konpartilha vídeo e oji é un realidadi kuze ki mpd sa ta plania ku Francisco Carvalho. Agora nos ke povu nu kre ben odja modi ki nhos ten ki toma instruson na voz di povu pa u ki Ulisses sa ta prepara pa nu ka dexa kontise. Porque Presidente da República sta avisado, pamodi live nsa ta ben papia. E também pa tudo imigrante prepara, pamodi já já nu ta sai na rua. Só es zinga nu pinga. Keli é fresh one. Só es zinga nu pinga. Só es prende Francisco, Cabo Verde ta bira cabeça abaixo. Cabo Verde é di cabo verdiano. E tudo imigrante sa djunta. Gente, nhos compartilha, ben compartilha. N tene uns X vídeos li. N tene uns X vídeos li ki é pa mostra nhos, pa nhos pode intende kuzê ki kontise na Guiné, kuzê ki sta kontise oji na Guiné. Ok? Tudu mundu tag nomi di algen, nhos skrebe nomi di algen, nhos txoma mundu, pur kauza nu sa resgata Kabu Verdi. É ka la ileison no, é gosi li. Ok? Nhos, nhos resgata Kabu Verdi, gentis. Tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Pa tudu mundu txoma tudu mundu pur kauza mpd ka kre pa Francisco Carvalho konkore pa primeiro ministro di Kabu Verdi. É keli ki é, keli ki é prublema di mpd. Mpd debe priokupa ku se partidu. Militantes di mpd ka sa priokupa ku mpd, sa ta priokupa ku PAICV. Kel é ki raiu di, di, di polítika ki mpd tene propi. Gentis, vídeo é un kuzinha si real, duru, porque Kabu Verdi i Guiné-Bissau é irmon. Anho nhos sa ta dimira u ki N sa fala ku nhos. Abo na undi ki nu toma indipendênsia? Ka na Guiné-Bissau? Cabral ka luta pa Guiné e Kabu Verdi? Gosi go nu ten ki luta pa Kabu Verdi. Gosi ka ten Cabral. Gosi nu ten Francisco. Pamodi Francisco ka sa ba Guiné-Bissau. Kel bes Guiné ka era un país stadu di direitu dimokrátiku. Guiné ta ntende ku Guiné, ano nu ta ntende ku Kabu Verdi. Ago si so ki Ulisses kre implementa Guiné dentu di Kabu Verdi. Nau, nu ka pode admiti. Un bes era luta kontra purtugueses, gosi goi luta kontra go Sissoko i Ulisses Correia Silva. Nton nhos konpartilha, gentis. Nu ka pode dimiti isu pa kontese. N ben fala ku nhos purke tudu dia N ta sta li. Kabu Verdi é di nos, Kabu Verdi é di kabuverdianu, Kabu Verdi é ka di Sissoko. Kabu Verdi é ka di bandidus nau, Kabu Verdi é di nos, nos tudu ten direitu. Tudu algen skrebe pa N tene reportajen pa N ben faze uns anolojia pa nhos pode intende na undi ki Ulisses sa ta leba país, ok? Gentis, Nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. N sta so ta konpartilha manenti. Nhos tag nomi di algen, nhos txoma más algen, pamodi kuantu más algen, kuantu más forti nu sta, más nu ta da-s na txon. Pamodi pulítiku nunka rispeta-nu. Es ta rispeta-u kuandu es ba pidi-u votu. Anos nu ka sta djobe votu li nau. Nu ka kre Guiné, kel bandidus di Guiné-Bissau ki sta na puder pa ba fika dentu di Kabu Verdi. So ki nos é si soku ku lixu é si. Ok? Nu poi keli na kabesa tudu kabuverdianu, tudu imigranti, pamodi N sa ben mostra nhos riportajen pa tudu algen fika atentu, ok? I tanbe N ta pidi pa tudu algen di MPD pa poi kabesa na jelu, nhos relaxa, pamodi pa nhos ben entra live pa nhos fika ta koba algen, ta insulta algen. Gosi N ta arma dexa nhos un kuzinha pa nhos da ataki. Algen di MPD pa es da ataki na nos pajina pamodi li é para todos. Kaba N ta blokia-s. Kes tudu makriadu N ta blokia-s. Ok, gentis? Ka nhos priokupa. I un koiza tanbe, N sa pidi tudu apoianti di transformason, di mudansa, un Kabu Verdi para todos, ka nu risponde provokason di dizorientadus. Bu ta kai na txikeru, bu ta kume farelu. Si bu djunta ku algen di mpd pa bu ben kai na ses armadilha di mufinesa, bu ta bira mufinu. Ka nu perde tenpu kes nhos obi mensajen i instruson. Gentis, primeru N ta kumesa es vídiu ku ku un koza muitu inpurtanti ki é nos nos kuzê ki sa ta kontise pa nhos pode ntende kuzê ki es sa ta ben faze Francisco. Kuzê ki Ulisses i governu di mpd kre Francisco? Querem travar Francisco Carvalho. Travar, nem si u poi motor, kar ka ta bai. Nhos sabe kuzê ki é travar? Avion, si trava ka ta labanta voo. Nhos sabe kel-li? Mas un kar, el ta para, kaba el ta bai. Ma travadu el ka ta ba nun kau, nen di dixida. Si el ta travadu el ka ten. Nton Ulisses Correia Silva, governu di mpd, Já e ka kre un ileison dimokrátiku, el e kre faze se própiu ileison. Abo keli ka pode kontese. Djentis di mpd nhos kontrola, purke Kabu Verdi é un stadu di direitu soberanu. Agora nu obi, djentis, nhos, pa nu pode konpartilha más, N ta da nhos xansi pa nhos konpartilha más. Nu obi nos múzika. Tag nomi di algen, txoma algen, txoma algen, pamodi live é bomba oji. N tene vídiu. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu. Kompartilha, tag nomi di algen, txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis, gentis. Txoma minis, txoma minis, tag nomi di algen. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma mundu, nu é salva, resgata Kabu Verdi. Gentis, nu é resgata Kabu Verdi. N sta duenti, ma N sta di sakedu. Gentis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis, txoma minis. Odja povu la. Gentis, txoma minis N ba ta konpartilha. Txoma minis, txoma minis, txoma minis. Nem kumesa nos live, nem kumesa nos live. Txoma minis. Kabu Verdi na kaminhu di Sisoko, Guiné-Bissau. Kabu Verdi na kaminhu di Guiné-Bissau. Kabu Verdi na kaminhus di bandidus y di kuruptus di Guiné-Bissau pa ba kontrola Kabu Verdi. É ajenda di Sissoco ki Ulisses Correia Silva ta sigi. Sissoco é o donu dessa ajenda da ditadura na costa ocidental, principalmente Cabo Verde, ki ten un stória com a Guiné-Bissau. Agora, xa mostra nhos, so pa nhos tene noson, pa nen kumesa live. Djentis, nu obi. Violensia ki Nu es obi. misti introduzi, Nhos es sta na obi. introduzi assasinatu ku kumiti ki na tenta kumitidu ba. Nha ermons, misti bo kolaborason, bo partilha. No na pidi forsa di CDAO ki sta stasionadu, kontilijenti militar di CDAO ki sta stasionadu na Guiné-Bissau, ki es sta na tenta impidi pa ka Ba manti suguransa na kaza di Injinheru Domingos Simões Pereira, Nhos suma na obi. kaza di Presidenti ileitu Dotor Fernando Dias da Costa. I pabia di kila ki manda no sta li no na pidi bos karesidamenti, nha ermons, bo partilha e video, bo fasi video kuri, ka bo jubi pa nha imajen, i ka nha imajen ki importanti. Ke ki importanti li i mensajen pa pudi stanka ki atu di violensia ki e misti introduzi, ki es sta na introduzi a longu des anu na Guiné-Bissau. I si no ka stanka es, nha ermon, a partir di 5 ora di tardi, ora di Bissau, i pudi tene un, i pudi tene un, un, un sinariu di uma extrema, di uma extrema maldison ki pudi bin kontra fijus di Guiné-Bissau, nha ermon. I ka pur akazu ku manda e fasi pa DSP bai pa si kasa, nha ermon. E sibi perfeitamenti tudu ke ke sta purpara. No na pidi forsa di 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 CDAO, kontingenti militar di CDAO ki sta stasionadu na Guiné-Bissau, di toma puzison na manti suguransa na kaza di Injinheru Domingos Simões Pereira, pabia es sta na tenta impidi pa ki forsa di CDAO ka tene asesu a kaza di Injinheru Domingos Simões Pereira, pabia jintis ki pudu la i milisias afetu ligadu a kriminozu i asasinu di Umaru Sissoco Embalo. I anos no tene. É kela ki sa ba kontise na Kabu Verdi. É kela ki Ulisses i governu di MPD sa ta implementa. Anos nu sta na simenti. Es kre poi Francisco na kadia. I Fernando Dias i Fernando Dias i Simões Pereira staba na undi ki anos nu sta gosi li. Es sa ta pripara pa es meteba es na kadia. Anos nu sta na priparason. Ai es dja sa ta da frutu. Nton kuzê ki sa kontise? Ajenda ki sa kontise na Guiné-Bissau é u ki guvernu di MPD sa ta ba inplimenta i ileison ka sa ba ten dia 17 di maiu. Ileison ka sa ba ten dia 17 di maiu. Mi N ta fala kel-li nhos ka ta obi. N ta lenbraba na PAICV, N fazeba un profesia, ma kabuverdianu ka ta obi, ka ta ntende. N fla, Gentis, ileison ka ta kontise na marsu. Sima kuza li sta bai, ileison ka ta ba kontise la maiu, dispôs di kuazi 2 mês. Kel ki sta ben kontise li, E ta dexa géra, e ta dexa pankada, e ta dexa kadia, e ta dexa violénsia, e ta dexa dizusperu, separason di famílias, di amigus, di vizinhu, purki guvérnu di mpd el é ka pode inplimenta un lei ki ka izisti na lei. El ka pode kebra konstituison. Nhos odja go modi go ki sta frenti di kaza di Simões. Nhos ben odja. Ulisses Correia Silva ka pode poi Francisco na kadia. Nhos obi muito importante. É ka justisa ki sa é injustisa ki es kre kria, krimi kriadu. Nhos obi. Djentis ali sta mexi na live, ma kele ka problema. Dja es kumesa korta live, kele ka problema. Nhos kompartilha mas. U ki sa kontesi, komu na Kabu Verdi Ulisses ka ten puder di militar, militar é di presidente, presidente ki é xefi di stadu maior, el ki é di forsas armada, nton Ulisses ka pode, el ka ten ninhun puder pa el poi militar na rua, el ka pode, purki kel-li é ta dipende di orden di presidente, xefi di stadu maior, ki é José Maria Neves. Nu tene papa kenti na mon, sinhor José Maria Neves. Purki Amadeu podu na kadia pamodi Amadeu. Luta pa justisa. Francisco é prizidenti di partidu más grandi di Kabu Verdi. Francisco é un kandidatu a primeru ministru. É ka Amadeu. Amadeu, na se kabésa, el é kre mudaba pa tinha pa tinha mo ki N ta fla-u alterna alter i i renovasons o reforma justisa na Kabu Verdi. Pur isu ki Amadeu ka tinha partidu, Amadeu ka tinha ningen. Ti u Cid, na épuka, mi N ta kridita ki u Cid ka difende Amadeu. Kel-li é nha opinion, kada ken ten se opinion. U Cid ka dimiti, ka, ka difende Amadeu, purki Amadeu é ka prizidenti di u Cid. Amadeu entra un mês, dos mês komu diputadu, konkore, staba na ileison, e ganha diputadu pamodi tudu povu staba kel ka sima Amadeu ka tinha filial. ku partidu na Kabu Verdi. Francisco não, Francisco é presidente di PAICV. É dos diferensa entre Amadeu e Francisco. Pa tudu algen li intende. Porque Francisco ten 35 mil militante di PAICV. E Francisco go ten go mais di 1 milhon di kabuverdianu ki ta kridita na Francisco Carvalho. E nos imigranti, 95 por sentu ou 98 por sentu di kabuverdianu sta ku Francisco. É totalmenti diferenti. Nton kuzê ki sa ta kontise? Nu odja na Guiné-Bissau pa nhos pode intende kel otu parti na Guiné-Bissau. Nhos odja ku nhos própi odju. É kel-li ki sa ta ben kontise. Gentis, Gentis, é kel-li ki sa ta ben kontise. É kel-li ki sa ta ben kontise na Guiné-Bissau. Nhos odja li. Nhos odja. É kel-la ki sa kontise na Kabu Verdi. Nhos odja. Frenti di kaza di Simões Pereira. Nhos odja, é ke, gentis, é kel-li ki sta kontise na Kabu Verdi si nu ka tadja. Akredita ki si N sta fla nhos. É kel-li ki sta ta kontise purki, xa-m fla nhos un koza li. Nhos odja povu ka pode sai en kontaktu ku lider. Lider sta prezu. El sta na se kaza ma prezu. Ka ta sai ka ta entra. Milisias da da volta kaza. N ta faze nhos un pergunta, nhos kre kel-li na Kabu Verdi? Nhos kre kel-li? Kel-li é un pergunta ki N ta faze nhos. Nhos kre odja Francisku pasa pa kel-li? Pa ka konkorda. Nhos responde-m. Nhos odja. Polícia de choque foi chamada aqui ao terreno para assumir o controle aqui da situação. Os deputados já ali continuam a, a, a manter a resistência. A polícia de choque vai agora, vai agora entrar em ação. Nhos odja. É a polícia de choque agora. Nhos odja. O controle da situação. Nhos odja kuzê ki sta kontise. Polícia de choque assumiu agora o controle. Ah, A porta. Agora, provavelmente a missão será fazer entrar os deputados que ainda, ainda, ainda não entraram aqui para um anfiteatro onde estão. Só pa N faze nhos un apanhar pa nhos intende kuzê ki sta kontise. Golpista na Guiné-Bissau es krê da kontra-golpi. Kuzê ki é kontra-golpi? Kontra-golpi é moda kontra-ataki. Timi ta ataka, bu ta kontrata. Bu ta, bu ta disfaze se ataki, bu ta kontra-ataka. Nton, kontra-golpi é propi ken ki da golpi ki sa ta tenta ben mostra kuma es sa ta ben normaliza situason. Es sa ta ben traze ses algen ki sta na puder fora di lei. Nhos intende ben? Ki ka ganha ninhun lijitimidadi di povu pa ben ingana algen pa ki nu odja ki di faktu es sa ta priokupa ku kes líderes ki era di opozison ki ganha ileison. Ulisses Correia Silva e tene. Parlamentu, nhos obi ben instruson ki si ki N sa ta da nhos li. E tene 38 diputadu 100 pur sentu kel maioria dentru di Parlamentu. Absolutu. Dispos, e tene guvernu ki é el ki é donu di guvernu. Dispos e tene Prokurador-Jeral di Repúblika, José Landim, un bode spiratóriu, ki é un disgrasia, un prigu pa Kabu Verdi, fora di mandatu. Nhos ba ta odja, nhos obi ben kuzê ki N sta papia ku nhos li. E tene, e tene tribunal, e tene tribunal, e tene asenbleia, e tene guvernu, e tene Prokurador-Jeral di Repúblika, ki é José Landim, a mandu di Ulisses. Sen nomiadu, purke sta fora di prazu. Djentis, ka ten ninhun Prokurador-Jeral di Repúblika fora di prazu pa faze bon trabadju. Si e ta faze bon trabadju, e ta ser nomiadu. Bu ka pode, sen nomiason, Po kel algen fika kel-li sta fóra di lei. Kabu Verdi é sai di kaminhu. Purki nunka nu ka ta pode ten un Prokurador Jeral di Repúblika dibaixu di Tribunal Konstitusional. É ka un tribunal, má é ten un puder di ekilíbriu i fiskalizason da Repúblika di Kabu Verdi. La ki tudu prusesu ta pasa. Nton, Ulisses Correia Silva tene Asenbleia, tene Guvernu, e tene Prokurador fora di prazu. Dispos, Prokurador, ki é José Landim, fazemos di konta ki kel é José Landim, kel dentru di meiu li é José Landim, kel, xa-m poi si, kel dentru di meiu li é José Landim. Nhos odja, kel li dentru di meiu li é José Landim. Agora, e ten go tudu kes otus prokurador ki, ki é el ki ta kontrola. José Landim é procurador geral da República de Cabo Verde. El, ele tem procurador na tudo kes lugares que tem na Sal, na, na, na tudo conselho. Ele tem ser procurador que é ele que é responsável dele, de tudo procurador. Ulisses Correia Silva que ta controla Landim. Nton, José Landim ta faze trabadju di Ulisses Correia Silva porque el ka sta na mandatu. Ulisses ki tene la. Nhos obi ben kuzê ki sta kontise. Nton, tudu kel movimentason, inda Ulisses tene go un tribunal ki é Tribunal di Fiskalizason di Konta di Kabu Verdi, ki é Tribunais di Konta, ki Prizidenti di Tribunal di Konta E é tanben, é sima José Landim sta la, Ulisses Correia Silva ki ta manda na Landim e tribunais di konta. Bu tene fiskalizason di konta, kontrolus di konta, kaba bu tene go kel di Repúblika ki é José Landim. Nton kuzê ki sta gosi li sai un munson di undi ki un prokurador ki é Milton kre Djobe ke prokurador na Praia ki sta na kazu di Kanbra Munisipal di Praia, ke 4 anu di mandatu, e ke ten un juis pa parse un juis, es kre kunpra un juis o un majistradu pa da orden di Francisco ba prendedu. Ka julgadu nau, pa ba prendedu. Pa Francisco ba prendedu. Agora N ta faze nhos un pergunta li si, na Guiné-Bissau, Sissoco faze kel agenda la y e kunpri-l, e poba, e destitui asenbleia, e kore ku Ferna y ku Simões Pereira y e elimina-l pa ka konkore kandidatu purki el ki ta ganhaba, purki tudu povu di Guiné-Bissau staba kel. Simões tive ki ba da se suporti na un kandidatu indipendenti ki ganha, ki é Fernando Dias, ki ki antis Sissoco pensa el ta ganha, pamodi el tra Fernando, el tra Simões Pereira. Simões Pereira djunta ku Fernando Dias, da tudu apoiu e os otus partidus pulítiku pa pode kóre ku Sissoco. Nhos odja un situason. I Sissoco perde ku Fernando Dias. Fernando Dias bai pa azíliu dispôs di ki se vitória. Kuzê ki Ulisses sa ta faze? Ulisses tene má puder di ki Sissoco na Kabu Verdi. Konparandu Guiné-Bissau es kuza, Sissoco fuji di país. Ka sabe nunde ki Ami N ka sabe nunde ki Sissoco sta. Ken ki sabe nunde ki Sissoco sta pa fla-m. Nhos obi kuzê ki N sta fla. Nxon ba ta sigi live pa N pode ten atenson na kumentárius purki é inpurtanti N sigi live, ok gentis? Nton kuzê ki sa ta kontise? Sa ta kontise un krimi gravi na Kabu Verdi. Konstituison da Repúblika di Kabu Verdi já ka tene puder. Konstituison Ulis ratxa. Fazemos de konta, xa N djobe un papel ki N tene Maria ki N ka meste, xa N djobe. Ami tudu papel go N ta meste. Para N djobe un papel ki N ka meste li. Ulis Correia Silva pega, faze si. Kel é Konstituison. E pega Konstituison di Kabu Verdi, e ratxa. E kebra lei, e fla sin, pa lixu. Gosi li, gosi li, mi ki ta skrebe Konstituison di Kabu Verdi. Konstituison di Kabu Verdi, Francisco FC7 pa kadia. Francisco na kadia e ka pode konkore, iliminadu iliminadu pa ileison dia 17 di maiu. 17 di maiu nu ka ten Francisco. Enton PAICV PAICV Se líder, se prizidenti ta ser koredu kel komu prizidenti di kanbra di kapital. Nhos odja un situason. Dja bu sa ta kore ku un prizidenti di kanbra di kapital, mo ka ten ninhun prizidenti di kapital ki ta ki ta fika na kadia pa kontrola praia. Kel-li ka ta fai sentidu. Nton, ulis ke ronba tudu votantis kel 25 mil votu di Praia ki es da Francisco Carvalho pa poi Francisco komu un kriminozu na kadia. Nhos ba ta odja kual é objetivu di Ulisses Correia Silva. Pondu Francisco na kadia, Praia ta fika sen presidenti di Kanbra, ki é Francisco Carvalho ilejedu. Ilejedu. Prizidenti di Kanbra ilejedu. Ka visi-prizidenti nau. Prizidenti di Kanbra ilejedu di kapital di Kabu Verdi. I dispos, PAICV, Francisco é prizidenti di PAICV, é kandidatu, supostamenti dja ganha ileison, purki tudu mundu kre Francisco. Nton, kuze ki ta kontise? É sima kantu purtuges faze di tudu pa mata Amílcar Cabral. Sima Martin Luther King fazedu di tudu. Últimu diskursu di Martin Luther King, I have been in the top of the mountain, I see the freedom. Maybe when you will be there, maybe I will not be there. Kuzê ki Martin Luther King fla? Ami dja N sta na topi di montanha, dja N odja liberdadi. Agora, Será ki óra ki nhos nhos ben subi montanha pa nhos odja liberdadi, pa nhos vive liberdadi, ami N ta sta la es mata-l di noti? Nton, u ki sa ta kontese na Kabu Verdi? Nu ten un storial di morti di Renato Cardoso. Kabu Verdi é rial. Nos tudu konxe konpanheru. Nu sabe tudu kuza ki ta papiadu. Nu sabe tudu kuza ki ta kontise. Povu sta prezu, povu ka pode papia, ka pode manifesta. Agora, ku Francisco metedu na kadia pa e, pa Ulisses Correia Silva, kel-la é ka justisa. Francisco si ser dimitidu komu pa distituídu komu kandidatu di kandidatu komu kandidatu komu kandidatu vou repetir isso várias vezes se caso eles tentaram tentaram não conseguiram impugnar Francisco Carvalho Cabo Verde vai entrar numa crise uma anarquia total na onde que nem o Ulisses, o Ulisses vai ter que fugir de Cabo Verde como o Sissoko. Eu garanto isso com todas as letras. Se acontece Francisco Carvalho foi morto, ou preso, ou eliminado, porque eles disseram, são eles que disseram pelo e o Lopes, como é o nome dele, já esqueci o nome dele, do, do Lopes, e Agostinho Lopes, Temos que travar Francisco Carvalho. Temos que travar. Tudo que os arquivos li é a ser representado no processo internacional de força de poder, de governo, de abuso de poder, de que respeita a Constituição, que respeita povo, que respeita a nação, que respeita a Carta Magna, que respeita nem Nações Unidas, nem CPLP, nem CDAO, nem União Africana. Porque Ulisses Correia Silva, menti di mpd, é parti pa golpi. Dja es da golpi na na creche. Na Portugal, es da golpi. É golpi, gentis. Es ka sa ta faze resensiamentu. Es ka kre faze resensiamentu. Kel-li é un krimi internasional, porque un fidju kabuverdianu, bu ka pode, el é kabuverdianu, es, na undi el bai é kabuverdianu. Si kre ten pasaporti merkanu, el ten se pasaporti fransês, ou ki for, el é kabuverdianu, el ten direitu. MPD dja da golpi di stadu na creche, ki é Konselhu di Resensiamentu Ileitural. I MPD sa ben da golpi go na CNE, ki é Konselhu Nasional Ileitural. Ka ta ten ileison dia 17 di maiu. I Presidenti di Repúblika José Maria Neves sa la Fransa. Nton, N ta dizeja-l boa viajen, ki tudu ben. Nhu obi kuzê ki sa ben kontise, José Maria Neves. Sta-mu ta ser un prizidenti más tristi di Kabu Verdi. Sabe pamodi? Purki si Ulisses Correia Silva ka dexa ileison kontese dia 17 di maiu, é pamodi nho é froxu, po nho ki marka-l. É nho ki marka. Gente, tudu nos nu ten ki da riba des. Há uma quadrilha por detrás ou entre linhas do que eles estão a falar. Porque estão a preparar uma agenda que é golpe na Cabo Verde pela primeira vez na história de Cabo Verde. É, é crítico. Agora, hora que dado golpe, se nunca tem saúde, agora saúde tá fica pior. Se nunca tem justiça, agora tá tem mais assalto. Se nunca tem transporte, agora que transporte complica. Porque nós só é que sabem acontece, gente. A mim só tá dizendo nós, para nós terem noção. No prepara, não te aconselha para nenhum imigrante que, que viaja nessa época de mês de maio. Não te garanto nós. Porque se eleição suspendido dia 17 de maio para um dia indeterminado, porque ta ba tribunal. Também na lei ta fla, na lei ta fla, o tribunal tem que dar resposta em 48 horas. Des vezes li ka ta passa txeu, mas a minha preocupação é ka lei. Minha preocupação é Ulisses Correia Silva, que ta passa acima de lei, cima Sissoko. Sissoko passa acima de lei. Nton, nhos obi, ora ki fazedu un inpugnason, inpugnason ker dizer, lebadu un prusesu di Francisco Carvalho pa Tribunal Konstitusional, purki kel ki kontiseba na kel Tribunal Konstitusional ki Francisco lebadu antis na PAICV, é o mesmu istorial ki sta ba kontise. Nton, kel, kel situason era un situason internu dentu di PAICV, na undi ki juizis ka tinha, é diferenti di ki guvernu. Porque la PAICV tem se próprio tribunal. Kantu Francisco lebadu Conselho de, de Tribunal Constitucional, ka respetadu Tribunal de PAICV, ki Clóvis Silva era presidente jurídico de Comissão Jurisdição de PAICV. Nhos obi ben, el instrução ki sa ta da nhos. El ten un valor inkondisional. Li é ka PAICV. Li é ka bla bla. N sa ta fala nhos faktus real. Fresh one. Kuzê ki sa ta kontise? Na guvernu, ka ten un tribunal purki kel é géra é un debate, é un situason di konflitu entri un prizidenti di un partidu I mas un prizidenti di otu partidu ki tene se ekipa, ses ajenda, ses prokurador jeral di repúblika, ses prokurador, ses diputadu, ses veriador, ses menbrus di guvernu, tudu kontra Francisco Carvalho. Nton, ora ki e ta ba pa tribunal, purki na kantu kontiseba na PAICV, Tribunal Konstitusional tra konkluzon ki purke ki PAICV ka ta rizolve ses prublema. Pamodi ten se tribunal. PAICV tinha se tribunal. Ma bo li sini kel tribunal ki é órgon indipendenti, é un tribunal para todos kabuverdianu. La ka ten tribunal internu. L é un tribunal indipendenti. Nton, ka ten stansa di partidu ki ten se própi tribunal, ki é e kumison jurídika du partidu, purki kel-li dja sta sima, kel-li di Stadu di Kabu Verdi. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi mutu ben li, nhos obi mutu ben li. Sugundu lei, N sa ta fala nhos di instruson. Porque ami N ta investiga, ami é fokadu, ami é diterminadu. Gentis, N ta fla nhos, ami é diterminadu. Un sinhor fla-m, abo é disiplinadu. Disiplinadu é un algen insistenti, persistenti i rezistenti. Nhos ta ntende? É un algen ki dja odja na undi el sta bai. É ku disiplina, é ku kontrolu, é ku métudu. Pur isu ki N ta sta tudu dia li ta faze nha trabadju. É ka ten présu, ma N ka ta ganha dinheru en si. Má bu sabe kuzê? Nton é povu ta instrui. Nton kuzê ki N krê fla nhos? Tribunal, óra ki rasebe kel prosésu, Oh guys, be careful, what guys doing? Be careful. Tribunal, e I'm sorry, ok? El, tribunal, ora ki rasebe kel prosesu di PA, di MPD, mi N ta, mi N ta kumesa ta adianta un koiza muitu inpurtanti. Ten ki ten un prosesu, kontra prosesu, gosi di riba di meza di PAICV, ten ki ten mas un otu prosesu ki é pa Direitus Umanus Internasional, Tribunal Internasional. Kel é instruson ki PICV debe tene a priori, ser proaction, proactive. Proactive is before it's happen, you have solution, when it's come, you have a solution. You can do that. Nton, é antis di kontise, dja bu tene soluson di kel prublema ki bu odja kel prublema, dja bu tene soluson pa rezolve kel prublema antis prublema kontise. Nton, é kel-li. PICV ten ki pensa mo merkanu. PICV ten ki pensa odju di águia. Nton, vós di povu ten es puder li di kumunikason ku nos povu. Purki, djentis, ami N ka diputadu, ami N ka ministru, nen N ka sa toma ninhun puzison. Ami, nu sta djuntu na mésmu barku. Fransisku ki é kapiton di barku. Si nu tradu kapiton, barku ta funda. Ka ten rota, ka ten portu. Nton, kuzê ki ta kontise? Sugundu Konstituison, lei, ta fla si mpd labanta un prusesu kontra PAICV, na 48 ora Supremu Tribunal Konstitusional ten ki da un risposta pa juizes ka ben entra di feria, pa majistradu ka ben entra di feria na kel epoka. Primeru di tudu, N sa ta, ami N sa ta pensa futuru. Mi N ka sa pensa presenti. Pa juizes ka ben entra di féria, majistradu pa kon ki, purki nu ten 3 juizes na Tribunal Konstitusional. E ten ki ser unânimu. Nu ka pode ten un juiz ô 2 juiz di féria. E ten ki sta la prezenti pa kon ki rezolve es prublema li, purkauza nu sta ta prosima di un ileison, nunhun juiz di Supremu Tribunal, Tribunal Konstitusional debe sta di féria. Nunhun. Porque é ka époka de féria, é époka de eleição e ku o problema modi ki MPD, nos tudo sa ta odja ki Ulisses ka sa respeita lei. Nton, kuzê ki ta kontise? Ora ki PS, MPD entra ku prosesu kontra Francisco, pamodi MPD sa ta ben entra ku prosesu kontra Francisco, é na 48 horas ku Tribunal Constitucional ten ki da se disizon. Agora, pa Procurador da República, kuzê ki krê? Ele é ka krê pa txiga la nau. Ele é ke é ke mo ki N ta fla manipula, é krê poi na skema, na kuadrilha ki sta li. N tene dadus li sin skritu, ki sai na jornal, na Santiago Magazine. Es krê koronpi un juiz ou majistradu pa da orden, orden, nhos sabe kuzê ki é orden di prizon? É kel ki sta ali. Kel-li ki é orden di prizon na Guiné-Bissau. Os demais, tanto a polícia de choque Orden di prizon. o controle. Quer dizer, Agora, como se vê, a definir a estratégia. nhos odja, nu, nu torna kontinua ku nos live. Entrar aqui nas E estradas da nton, na Guiné-Bissau, es da liberdadi di Fernando Dias e tanbê di Fernando Dias ka sta prezu, sta na azíliu, ki é na enbaixada di Nigéria. E Simões Pereira staba prezu pa própi militaris. Dja es libertadu, es podu na kaza, má es ka lebadu tribunal. Ka ba justifikadu. Agó dja es torna go prendedu dentu ses kaza. Es ka pode sai na rua. Ningen ka pode entra, ningen ka pode sai. Nton, u ki Ulisses sa ta faze, el, el sa ta pripara. U ki sta kontise na Guiné-Bissau? U ki guvernu di MPD sa ta pripara? Kel é leitura, pamodi kel é spiritual. É koizas kel é analista pulítiku tudu ta pode odja-l. Ami N ka sa ntende nunde nos analistas pulítiku. Nhos sabe pamodi ki nhos ka sa analista pulítiku? Pamodi es sta tudu prezu mental. Intelektuais di Kabu Verdi. Nunde kes tudu intelektuais di Kabu Verdi? Nunde kes tudu omi intilijenti ki Kabu Verdi ten ki sta fla ki el é intilijenti? Nunde fidju Zé Maria Neves ki es ta fla intilijenti? Nhos responde-m. Professor na universidade, professor pa li, professor pa la, e ta skrebe na jornal, kel otu. É ka só el não, é um monte. Desculpa-m pa mo menciona el. Nhos obi un coisa li. Cabo Verde é um país de tretas e de banana. Agora, voz di povo sta li pa instrui povo. Ano nu ta, ano nu ta trabadja nos ku nos. Pamo nos ki é poder. Nton, ora ki Ulisses Correia Silva ka konsigi kel juiz ou kel magistrado de poi Francisco na kadia, es ta ben labanta-l un prusesu na vésperas des ileisons pa kon ki kome ti 19 di maiu, ki é mandatu di mpd, pa mpd pode ten extensãu di 3, 4, 5 ou 6 meses. Nhos obi ben. Mpd sa ta plania prolongamentu di se mandatu. Nhos sabe kuzê ki é prolongamentu di se mandatu? Ah, na Konstituison Kabuverdiana, el ta fla ki é 48 óra ki Tribunal Konstitusional debe risponde es asuntu li. Será ki nos Tribunal Konstitusional sta kapasitadu pa rizolve-l na 48 óra? Agora, komu kel di PAICV foi di repenti, kel li go ka ta ser di repenti, pamodi vós di povu dja papia, tudu algen pa papia, pulítiku sa ta oja. Mi N sabe ki Ulisses, Ulisses, N sabe ku sa ta odja nha vídiu. Olavo, N sabe ki nhos sa ta oja nha vídiu. Mi N sabe ki nhos sa ta mandadu. Presidenti di Repúblika, Zé Maria Neves, la Fransa, dja es kumesa ta fala, Alex ta papia un koisa. Tudu es. Nhos atxa pamodi nu sta na brinkadera? Ah, djenti, povu di Kabu Verdi, abo ka sabe puder ku tene. É gosi li ki é ora di nu pega na arma mental pa nu kumesa ta luta pa nos direitu. Kuandu bu ten konsiensia di abo é un kabuverdianu, ka ten ningen ki ta trau el. Partidu é pa parti, é pa dividi. Li é ka partidu, li é ka PAICV. Li é un lider di un nason ki propriamenti guvernu kre poi na kadia. Kel-li é ka ditadura? Konstituison ta difende kela. Agora nhos odja li. Tribunal Konstitusional ka pode sa di féria. Ora ki dadu kel prusesu di entrada di Francisco Carvalho ka pode konkore komu prizidenti di PAICV, tribunal ten ki ba analiza. Na 48 ora ten ki da risposta. Agora nha priokupason, falandu ku algen ki ten konhisimentu, pô, mi é kabuverdianu. Gentis, ami N konxe tenperamentu di juís. Xa-m fla nhos un kuza inportanti li. Un juís é ka diferenti ku bo, nau. Un juís konxe lei, ma se konportamentu é kabuverdianu. Se tenperamentu é kabuverdianu. Pa N fla mo ki é konportamentu di kabuverdianu? Taradu, sotadu, abuzadu, sufridor. Anos nu ka inxinadu nos direitu. Nos mai ku nos pai ka inxinanu nos direitu. Anos nu podu po. Ka ten un juiz ki ka sotadu. Ka ten un juiz ki ka sotadu na skola. Ka ten un juiz ki ka, ke, pois é di, es é di tenpu di kel anti ki ta sotadu. Pamodi gosi minininhus ka sa sotadu. Na kel tenpu, na kel tenpu é na igreja, é na katikezi, é na skola, é na rua, é na brinka, é na, é tiu, é mai, é avó. Tudu juizes di Kabu Verdi ten prublema mental di abuzus infantil na se infansia. Nton, karakteristika di un kabuverdianu é indipendentimenti di ki bu ba studa na universidadi. Universidadi bu ta studa lei, juiz studa lei, juridison, e ka studa se kabesa. E, e djobe psikiatra, e djobe un analista, e djobe un psikólogu pa faze-l un un auto-análise ou avaliason pa el ten se konsiênsia di ki produtu ki el ta produzi na se konhisimentu da sensibilidadi. Qual é a influência, qual é o impacto, qual é a porcentagem, qual é a atitude, mo que ta reage, auto-instinto, mo que, mo que ta ser. Kel-li não é um político que tem na Cabo Verde. Um político na Cabo Verde é igual a um peixeira, só que é educado, é sabe papia. Es sabe manipula. Pexera kria ku mesmu idukason sosial, N sa fla-u sosial, sosial. Ten algen ki ten más dinheru ki kel otu, má sosiedadi é u mesmu. Skóla é u mesmu. É kume pon ku figu, é kume pon ku pexi, é kume pon ku dósi na skóla, garafa sumu, djuga bóla na rua. É kel-la ki é konportamentu di un juís i di un pulítiku na Kabu Verdi. Francisco éra la di, é di Vila Nova. É prizidenti di Kánmara. Bo atxa ma Francisco é diferenti di ki bo? É moda bo. Bo ta atxa ki Ulisses, ki se pai éra la di, se pai é la di fóra, ki é, é monti stória. N ka kre nen ben pâpia própi. Ka asin? Ulisses é irmon di Olavo. Di Olavo nau, di, mo ki mos txoma? Nhos fla nomi di mos la. Dja N skese mos, kel, kel ki ta pâpia txeu na live, ki fla kuma el ta dizeja Ulisses mortu. Irmon di Ulisses ta dizeja Ulisses morte. Bu atxa ki Ulis é diferenti di kel? Nhos responde-m, Mo ki txoma kel mos? Nhos fla nomi di kel mos, mo ki txoma pa N sa lenbra se nomi. Nhos skrebe-m nomi di kel mos, irmon di Ulis, Samora. Ulis ku Samora é irmon. Samora fla ki se mai grávida, es kria mataba se mai pa ka ten fidju pamodi es ka kria pa Samora naseba. Samora ki papia na live. Nton Samora ka foi aseitu pa pai di Ulisses. Kual é konportamentu di Ulisses Correia Silva? Na undi ki el ten idukason? El kria na bersu di oru? El kria ku kes mordimia, étika, mural, modi ki el pô xinta na mesa, modi ki el pô sta? Tudu é taradu. Ulisses ten fidju dentru di se kazamentu komu primeru-ministru ku minininha. José Maria Neves fladu na parlamentu. Qual é o moral que o senhor tem? O senhor troca de mulheres como trocar de cueca. Gosi li, José Maria Neves ta vive ku menina que é um menininha. Kel menina é mais, é mais novo que kel menina. José Maria Neves pode ser nha pai. Não sabe que ele é? José Maria Neves pode ser pai de kel menina que ele que é ser mulher ou mode. Então, não tem um problema que é característica de um cabo-verdiano. Gente, N ka sta li ta papia di fla-fla nau. N sa ta faze un análise psicosócio-cultural cabo-verdiana. Só que na político. Se era num peixeira, tudo a gente, ah, sim, é verdade, tem razão. Não. Político também é peixeira. Mãe de Zé Maria Neves trabalhava na casa de patrão. Segundo informação, ele tem filho com o patrão. Pai de Zé Maria é patrão de sua mãe. É ka mudjer di, é ka maridu di, di, di mai di Zé Maria Neves. Alén ki sinhora luta, da-l skola, faze tudu, muitu bon. N ka ten nada kontra kela. Ma N sa fala u faktus, so pa nhos pode ntende modi ki é difeitus di un kabuverdianu. Un kabuverdianu ten un difeitu ki nos juizis ki sta na tribunal, ki é na Tribunal Konstitusional, Ten kuza ki N ka ta papia pa ka fika mal. Ami dja N kustuma sta djuntu ku juís ta toma moku tras di prostituta. Xa-m fla nhos asin pa nhos intende. Nhos imajina mi jóven na zeru, juís, juís, ma pilon di juís, N ka ta limia nomi so pa ka strilha, Moku barbaridu tras di prostituta ami kel prostituta ke sta se tras é nha amiga ta kontan tudu kuza nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos ten ministru ki da sal tras di puta djuntu ku mi ami go ta bebe djuntu ku el i na grupu ministru di es guvernu nton djentis nu para li nu tene prublema gravi ki é karakteristika di un kabuverdianu. Nton, u ki N sta fala nhos, so pa N faze nhos un apanhar, pa nhos pode intende u produtu. Ten mangi bidjagó, ten mangi médiu, ten mangi, ten manginhu, ma tudu é mangi. Ten mangi dósi, ten mangi salgadu, ten mangi amargu, ma tudu é mangi. Ka ta fladu banana. Akel mangi li é más dósi ki kel otu mangi, ma é mangi. Ok? Nton, u ki N kre fla nhos, Ulisses Correia Silva, Dja es pasa sima di konstituison. Dja es pasa sima di tribunal. Es kre manipula juizis. Es kre manipula majistradus, bastionárius di advogadu. E tene un kuadrilha, ki é guvernu di mpd, úniku gol, the only goal they want, é poi Francisco na kadia. Pamodi ki el kre poi Francisco na kadia? Pamodi se el poi Francisco na kadia, el ten ki ser inkriminadu. I ora ki abo bu ser inkriminadu, ten prusesu, es ta kria-u krimi na undi ki abo bu ka ta konkore pa ileison. É sin ki Ulisses sa ta pensa. Ma nos, voz di povu, sta li pa es luta li. Pa sklarise povu. Na Guiné-Bissau, Sissoco faze-l. Ti inda Guiné dja ten más di ka sabe kantu mês, Guiné ka ta ba pa frenti, ka ta ben pa tras. Agó sô un prubléma li. Nhos obi li gó. Nhos é prigu di Ulisses Correia Silva y guvernu di mpd. Nhos imajina 10 anu na puder. Nhos imajina gósi nu ka sta na golpi stadu. El sta sô ta trabadja, el sta na ajenda. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, ta falta água na partilhera, na lugaris, ta falta gás, ta falta transporti entri ilhas, ta falta saúdi, evakuason, ta falta médiku, ta falta, ta falta di tudu na Kabu Verdi, ti lus, ti lus ta falta. Tudu prubléma ki sa ta kontise. Nu ka ten voo di ninhun país ki é sa ka di Purtugal na nos avion pa Kabu Verdi, ki é sô Lisboa. Ke na pidi apoiu pa es ta suportanu portu pa praia. Nton nu ka tene aparelhu di vua vous di imigranti. Nhos imajina mo ki país sta ka. Imigranti ta ba Kabu Verdi ta kunpra 2 bilheti pasajen pa pudi sai di Kabu Verdi. Pamodi e ta pirdi se konekson. Ningen ka ta responsabilizadu. Bu ta ba Fogu ka ta sai di Fogu, bu ta Maiu ka ta sai di Maiu, bu ta Son Nikolau ka ta sai di Son Nikolau, bu ta Bovisa ka ta sai di Bovisa, bu ta Sal ka ta sai di Sal, bu ta fika trankadu dentu di Kabu Verdi, bu ka ku trabadju, bu ta pirdi trabadju na stranjeru. Bu ta teve falta disiplinar, bu ta kunpra bilheti dos, tres bes. Bu ka, é un stress ki ka ten presu. Ago nhos analiza li, ora ki ta txiga 17 di maiu, nhos imajina, kel-li ki é prigu. MPD ta entra ku prosesu, es ka konsigi poi Francisco na kadia. Francisco ka konsigi ba kadia, purki ninhun juiz, ninhun majistradu é ka dodu poi se kabesa en kauza. Si un majistradu, un juiz, bu bai ti bu entra nes kuadrilha, bu rostu ta parse. Pa Francisco Bacadia, bo é un bomba atónika pa distruison judisial di Kabu Verdi. I bu ten ki ser penalizadu, purki un juiz ka pode ser bandidu. Un juiz ka pode ser ladron, un juiz ka pode ser trafikanti, lavajen di dinheru, un juiz ka pode ser anti-justisa. Bo ki é juiz, N sa garanti-u, imajina bu fotu tudu redi sosial, tudu mundu, tudu imigranti, tudu studanti, tudu joven, ti bu fidju, bu mudjer, bu mai, bu irmon, pa ta odja-u bu kartas komu un juiz bandidu, un juiz koruptu, lansadu internasionalmenti, ami N ka sabe kenha, kenha ki entra nes jugada, ma li bu ta afronta ku dizusperu. I dispos, óra ki situason milhora, bu ta ben labantadu un inkéritu. Bu ta ben labantadu un inkéritu. Bu ta ba investigadu. Bu sa imajina bo juiz, bu pasa di juiz pa kriminozu. Kel é un majistradu a mesma koiza. Agora, nha priokupason ki sta li sima, Nelito Landim, sai di nha live. Abo bu ka forsadu pa bu sta li. Abo bu ka kre poi lánpida? Abo bu kre vive na ignoránsia? Pamodi bu sta dimira konhisimentu ki N ten? Bu sta ta dimira boka altu? É ka boka altu nau, mi N ami é un águia. Ami N odja, ami N odja-u na undi bu kre bai. Má kel kaminhu ki sta ta bai pa el la, el ta sirvi-u pa bu disgrasia. É ka pa mi nau. Pamodi ami é livri i indipendenti. Bu sa imajina kantu milhon ki ta sisti live? Ti abo bu ben sisti. Bu sabe kuzê ki é kel puder li? Bu ten noson? Boka altu. Ulisses ten boka kuzê? Olavo ten boka kuzê? Nton, es ten boka enteradu. Pamodi? Na undi avion, 11 avion, na undi 45 mil postu di trabadju, na undi ospital, na undi portu, na undi aeroportu, na undi elikópteru, ah, na undi, odja tudu situason ki nu ten. Olavo, es ki boka ki es ten? Un guvernu 10 anu, Ulisses 10 anu ta kontinua ta konta mintira. Se boka é kuzê? Responde-m. Quer dizer, agora mi, bu ta ben bu ta atxa, no, N ten direitu. É pur isu ki abo sa pensa na un ditadura. Pur isu ki N sta li pa N abri-u. N tene txabi di bu menti pa N abri-u, pa N fla-u si, Abo é un kabuverdianu, abo é un sidadon, bu ten liberdadi di spresa. Bu ten liberdadi di spresa. Konstituison ta da-u es, ta difende-u. Agora, nu para li si nu odja. Ora ki tribunal, Supremu Tribunal, Tribunal Konstitusional resebe kel prusesu di Francisco pa ser impugnadu, el ten ki da-l na 48 ora. Mas ami N pasa go na kel enkontru i reunion, na kel briefing di sobri es debate. Kantu Francisco sta li ku se ekipa, tudu algen ki xinta ku mi, N ka da xansi di papia-m di mudjer, N ka da xansi di es papia-m di bibida, N ka da xansi di papia di paródia, N ka da xansi di papia di festa. N ka pidi ningen, N ka da ningen xansi di papia-m ses loukura. Até N ba uns meiu, es kumesa ta papia uns kuza, N fla, Nhentis, na mi N ka ta pode sta na kel meiu, N ta sai. Pô, mi é fokadu, mi é diterminadu, mi é disiplinadu na mudansa. Ami dja N odja futuru. Sta algen djuntu ku nos li, ten otu ki ta faze live. E tene vontadi di mudansa, ma e ka odja mudansa. Ami dja N odja mudansa. I es mudansa li ta kusta karu. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki metedu kel prusésu na tribunal, tribunal ten ki da-l na 48 óra rezoluson des prubléma. É ka pa ba ser surpreza pa tribunal, purki ali li ta papia. Gentis, nhos guarda kel parti li. Kenha ki pode korta live, pa mi N ta ba korta-l pa N pode grava-l pa N faze un reel. Tribunal di Kabu Verdi ka pode sta di féria ninhun juízes nes époka di ileison i dispôs é 48 óra ki ten ki da resposta. Ka pode ser surpreza purki dja N fla. Nton tanbê N publika kel reel li. Kel é un di kes pontu. Primeru, konbate korupson. Agora, algen fla-m si nau, si tribunal entra, El ta da 48 óra, N fla, Oga, si tribunal ka da 48 óra? El fla, Li ki si ten ki da na lei. N fla si, Abo na lei, ten lei di bu arrebenta porta di kanbra sen un mandatu di bu rebenta porta, di bu kebra janela di kuartu banhu sen un mandatu di bu rebenta di janela di. Abo, si ten lei, bu ta kunpra un avion, es foi 15 milhons, 12 milhons, pasa pa 15 milhons, pasa pa 20 milhons, pasa pa 22 milhons, ki é kel kinga. Abo bu sa ta fla-m ten lei. Abo ki dia ku un produtu, un avion ta kunpradu ku 4 presu, bu ka sabe kal es ki é presu ki é kunpradu. Abo, si ten lei, Ulis dadu 50 milhons di euro pa fazeba ospital na 2017 pa inisiaba, pa terminaba na fin di 2019, lei funsiona? Non di ospital. Aeroportu na Santu Anton, kantu bes ki Ulis dja aprizenta projetu? Si tinha lei, Ulis ka ta tinha kel projetu. Agora, aeroportu internasional ki Ulis sa ta pensa ku el faze, só si el faze-l riba di mar. Má Santu Anton ka ten lugar di faze nen aeroportu, nen aerodroma en kondisons ki avion pikenu portis pa tera ago un aeroportu internasional na Santu Anton na undi? E pode invadi mar, ma mar di Santu Anton é ka mar di mai. Mo na Kadjeta, na kau ku pode ti faze algun po ten mar ki é razu. Santu Anton é montanhozu, Santu Anton ten un fundu di mar É un korrenti inkrivel. I bu ka pode, pamodi bilhons ke pode gasta la pa faze un un aeroportu na mar, bu ka ta faze-l na tera, pamodi tera ka ta da, bu ta faze-l na mar, kel-li é inposivel. La sa prisiza di portu di peska, sa prisiza di portu di inbarkason di merkadorias i pasajerus. Agora bu ta faze un aeroportu? Kel-li lokura di Ulisses Correia Silva. Nu ata bai. Dispos, kuzê ki ta kontise? Ora ki es mete kel prosesu, 48 ora, N fala si, xa-m fla un koizinha. Xa-m kebra-u bareira Xa-m kebra-u bareira N fla el, ami é un kabuverdianu Ami N ta pensa moda un kabuverdianu N ka ta pensa mo un xinês Nen komu merkanu Agora N prende modi ki bu pode lida no meiu amerikanu Ma ami N ta pensa mo un kabuverdianu Purke kel-la ki é mi, mi é frutu di Kabu Verdi Mi é mangi di Kabu Verdi, ami é Kabu Verdi, ok? Nton N fla si, agora nu imajina Ulisses di tantu lei ki dja kebra, ki na kel 48 ora ka konsigi rizolvedu. Tribunal ten ki toma un tenpu ditirminadu, bon si fosi na PSV ki tevi 2 mes, e 48 ora, e ten ki fazel en 48 ora, mas sa pensa na un utopia, u para alen di kel ki nhos sa ta odja. N sa pensa na kel ki é un paradox, po bu ten ki pensa más stremu. Tribunal ka resolve-l. Mandatu di MPD ta bai ti dia 19 di maiu. Ileison é 17 di maiu, dos dia antis di mandatu di MPD termina. MPD, evidenti, e pidiba pa ileison serba na junhu. E Francisco pidi na 17 ou 19 de abril, 19 de abril. Então José Maria Neves vem pôr véspera de, de festa de nossa de, de Gamboa. Ki é un momentu strondozu na kapital. Ki é kel festival ki ten. Pamodi povu di Kabu Verdi ta vive di festival. Nton José Maria Neves é prigozu. E panha un ileison, e ben pô-l ngostadu ku festa di Kanbra Munisipal di kapital. Kel-li é un prizidenti ki krê stabilidadi, pas, trankuilidadi? Nhos responde-m. Nhos ba ta oia dizenhu di pulítikus di Kabu Verdi ki sa pripara. Nhos ten ki ntende, purki ora ki ta txiga époka di festa, é más imigranti ta viaja. Abo dja algen ki sta li na Mérka, ki krê ba pasa se kanboa, e ka ta vota. Kel é un. Na Europa tanbe ka ta vota, pa ta kre pasa se Gamboa, pamodi kabuverdianu é duenti pa Gamboa. Mi N ta fla pa ninhun imigranti ka viaja. Xa-m splika nhos pamodi ki N sai faze kanpanha pa ninhun imigranti. Nu dexa-s ku ses Gamboa. Pa ninhun imigranti ka ba pasa Gamboa 2026. Xa-m splika nhos pamodi. So bu bai, bu ta fika dentu di tera paradu. Xa-m splika nhos kuzê ki sta kontise li. Nton, óra ki ta aprosima di 17, mpd ta entra kel prusésu, juís pa rezolve na 48 óra, komu na Kabu Verdi, 48 óra di Kabu Verdi é un mês, dos mês, três mês. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Kabuverdianu ta vive ka na séklu, nen séklu 20 nau. Kabuverdianu sta na séklu 18. Po nos tudu é atrazadu. Tudu koiza di Kabu Verdi é atrazadu, é fora di oras. Kabuverdianu é un povu ki ka ta, nu ka sabe rispeta ora. E ten na tribunal. Tudu koiza di Kabu Verdi é fora di ora. Time is a life. Time is money. Na Merka ka ta perdidu tempu. Pamodi tempu ora ku perdel bu ka ta rekuperal. E ka ta ben pa tras. Tempu e vida. Nton na Kabu Verdi algen ka ta liga tempu. Ti kabuverdianu na Merka é atrazadu. Kel enkontru di PICV ki foi na Merka li tudu inventu foi atrazadu. Pamodi kabuverdianu ten un kultura ki é un ábitu ki é konfirma N flaba nhos di karaterístika di juízis é o mesmu ku nos. Anos é un só povu. Un xinês é diferenti, un japunês é na óra. Japunês ka ta pasa un segundu. Nton, N sa ta fala ku nhos. Nton, nu ten kel-li mentalmenti inkravadu na nos menti, na nos spiritu, ki kel 48 óra é ka sa ser 48 óra. É ka sa ser 48 óra. Mi N sa garanti nhos, purki Kabu Verdi ka ten konpitênsia mental di 48 óra. Agora, mi N sa ta fala, N sa da-l un kredibilidadi ki dja lansa es advice for everyone to know what's gonna happen. This is is clear, is the truth. Ok, kel-li é klaru i é verdadi. Óra ki entra kel prusésu, 48 óra, dia 17 di maiu ki é ileison, mpd ta ba mete-l na 15, 14, 15 ou 16. Modi, ó, si mete-l na 15, 16, ta da 48 óra. É sima kantu Jorge Lopes mete Francisco na véspera. Agora imagina, ileison é dia 20, mete-l 19. Ba para la kel otu pasa abril interu, ba la na mai, ba. Kel é maior loucura ki N odja. Kabuverdianu ten ki prende na voz di povu. Tudu nhos idozu, xa-m fla nhos un koza mutu inpurtanti li. Tudu nhos idozu ki inkontra ku mi, N sai kuma nhos sa ta odja live, nhos ta ben odja. Anhos é un mai, un avó di voz di povu, di tudu algen ki sta li, tudu nhos grandi. Nhos sta guardadu na nha kurason. Pamodi kantu N bai nhos fla, tudu dia nhos ta xinta nhos ta oia nha live. Anhos ku tudu prubléma ki nhos ten, nhos ta diskansa nhos spiritu, nhos speransa ti idozu ki sta li na stranjeru purkauza ka ten kondisons di es vive na Kabu Verdi, ses fidju tras, es ben Merka, ten tudu benefisiu li. N ta agradese nhos di fundu nha kurason. N sa ta luta, nu sa ta luta é pa antis di bu móre, pa bu odja bu fidju, bu netus, kes ki sta nase na stranjeru, ki abo bu ta sunha pa es konxe ses família na Kabu Verdi. Anhos, grasa anhos ki nu sta li. N ten un orgulhu di kada un di nhos. Nha mai móre, nhas avó móre, nha pai móre. Má nhos é nha pai, nha avó, nha mai, nha tudu. Nhos sta guardadu na nha kurason. Purki nhos ki faze-nu sta li. Obrigadu pa kada un di nhos. Nhos kontinua ta odja live, nhos xinti avontadi, purki Cabral ka móre, Cabral é gritu ki djigidji mundu. Nton, é kel-li ki é mensajen. É nhos ki tene-l li ta pâpia, ok? Obrigadu, un beju pa kada un nhos idozu. Love you. Nu kontinua. Nton, na kel 48 óra, N da-s kredibilidadi ki es ta konsigi. Ka ta konsigi. Kabu Verdi é un país di bandidu i di koruptu. Kabuverdianu dja perde karáter. Kel nos avô, nos bizavô, kes jentis grandi li éra algen di postura. Éra algens íntigru. Nau, el éra nau, é algen íntigru. Ka kes ki móre nau, kes ki sta vivu li. Pamodi kes algen grandi na kazas di idozus ki N odja, tudu es é nunka es ka ta maltrata un fidju parida. Si e tene un pratu di katxupa, e ta dividi se fidju ku kel otu ki e ka ten. É sin ki nu kriadu. Gosi li Kabu Verdi muda, gentis grandi. Kabu Verdi bira mau ti nhos, nhos sai di país pamodi es ka kria nhos kondisons di vive na bu tera. Agora imajina, bu kaza ta fika la, bu porta ki bu ta abriba, bu janela ki bu ta ba djobe na bu janela, bu meza, bu kuzinha, si kre ka finu, ma é bu mundu, bu realidadi, bu kama ki bu ta detaba na el, ki ta txerau, bu basia ki bu tinha, tudu kel kor dentu kaza, tetu, tudu kel ki bu tinha, ki bu konstrui ku sforsu, ki bu, ki bu palásiu. Gosi bu sta na tera di algen pamodi bu ka ten saúdi na Kabu Verdi. Djenti é tristi. I ora N ka ta dizeja nhos morti. Bu ta nteradu li na Merka, lonji di tera di bu biku, di bu pai, di bu mai, di bus irmon, di bus irma. N ka sta fla nhos el pa tristeza, nau. É pur isu ki nu ten ki vota Francisco Carvalho pa ku tenpu inda di nhos regresa pa Kabu Verdi pa ten viaji di Merka, bu ta toma avion na Merka, bu ta xinta dentu di fogu, ô bu ta toma avion na Merka, bu ta xinta dentu di praia, ô bu ta toma avion na Merka, bu ta xinta dentu di sal, ô bu ta xinta na Merka, bu ta toma red sal i Boa Vista i dispôs bu ta distribuídu pa ilhas diferenti pa nu ten transporti. Agora nu kontinua. Kel 48 ora, si ka foi fetu, kel é avizu pa tudu imigranti ki sa pensa ba Kabu Verdi es anu. N ka kre ben odja nhos ta txora. Ami N ta odja futuru. Ami ka ta interesa-m kuzê ku ta pensa kontra mi. Ka interesa-m. Pamodi bu ten liberdadi di bu pensa. I love myself and I know what I'm talking about. N sabe kuzê ki N sta papia, ka N ta ama nha kabésa. Ami ka interesa-m bu gosta ô bu ka gosta. Ami N sta fala-u verdadi. Verdadi bu ka ten ki gosta. Verdadi é lus. Nton, bo ki é imigranti, bu sta plania ba pasa Gamboa ô na mês di Maiu ku un prusésu Francisco Carvalho, Nhos atxa ki na 48 ora di ser resolvidu? Nau. Agora, só un problema li go ki nos ki ta afetau go, bo ki ba Kabu Verdi. Nhos imajina, sen governu, ku governu na puder, bu ka ta konsigi sai di ilha pa kel otu ilha. Bu ka ta konsigi toma avion na óra di Kabu Verdi pa Europa ô pa Mérka. Imajina go un guvernu, pamodi na óra ki da 19 di maiu, 19 di maiu é últimu dia ki Ulisses Correia Silva, na Konstituison, na lei, ten direitu di asina un projetu di andamentu di un projetu. É últimu dia di se mandatu. É ti la. A partir di 19 pa frenti, Ulisses ka pode sina ninhun dukumentu, e no, e ta sina, e ta sina so sina dukumentu, e ka pode faze ninhun projetu, e ka pode kria ninhun ajenda, e ka pode faze nada, porque é un fazi di tranzison. El dja ka sta na mandatu di adiministrason. Pur izénplu, pa ba fazedu un fábrika, aeroportu, prasa, ô un kalker kuza ki Ulisses ba faze, kaza banhu ki Ulisses ba faze, é doidu, el ba faze kaza banhu, ke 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 ka se trabadju, skada, pasieta, tudu kes leviandadi di govérnu ta kaba. Nton, di 19 pa la. Ulisses ka ten es puder. Agora N fla-l un kiston li go. Ulisses ta rispeta lei? Será ki la dja ka ten kes dinheru ki Xina, Japon, ajudas internasional ka ta dadu pa un guvernu na tranzison? E ten ki sta tudu konjeladu. Orçamento di Estado ka pode ten nenhum, nenhum aumento, nem nada, nada ka pode ten. Por isso que o governo da MPD sa ta faze tudo na, na empletada. MPD sa ta poi alguém na trabalho na empletada. MPD quer fazer o porto na empletada. MPD quer fazer porto na empletada. MPD quer fazer tudo coisa na empletada. Empletada, empletada, empletada significa, em vez de um mês, bu ta fazer numa semana. Por isso ki Oscar dja podu la governador ku ses ekipa pa pa ka sai di puder, ma Oscar ta ba djobedu. Oscar ten ki para tribunal. Oscar bu podi da volta ti bu seta, tribunal bu ta para. Akredita ki sen flau, bu ta suspendedu pamodi lei ta muda dentu di parlamentu. Bu ta suspendedu. Tudu kel imunidadi ku ten, bu ta ser suspendedu pa un inkéritu di merkadu di koku. Ka so kela no, ten otu. Ten Praia Leaks, ten monti koizas involvedu. Agora nu para li sin go. Kuzê ki ta kontise? Ora ki, ki M, PAICV, nhos obi ben, PAICV foi impugnadu, ou foi levadu un prusesu pa impugnason di Francisco Carvalho, konjelamentu total. Kel-li goi, kel-li ka fresh one no, kel-li é ice one. Ice one é jelu. Kel-li é ka fresh, porque fresh é jilera. Ice, freeze, kel-li é freeze one. Freeze one é konjelador. Konjelador é ta ta bira jelu. É ka fresh. Konjelador é ka fresh. É ta fika freeze one. Freeze one, freeze one. Kuzê ki ta kontise? Tudu instituison di Kabu Verdi ta paraliza. Sima PAICV paralizaba, nhos ta lenbraba na, na ileison interna di PAICV? Tudu kuza kuazi paraliza. Agora nhos imajina agora na guvernu. Nossa, ta abri nhos un... Gente, nhos imajina. TSV ta paraliza. Barku Kabu Verdi Interilha ta paraliza. Nhos ba ta odja, hospital ta paraliza. Paraliza quer dizer, se estaba na, na, na 10 km hora, ta fika na 2 hora, 2 km hora. Tudo kuza ta reduzi, é uma destruturação total di país. É lá, quando um Estado está fragilizado, é ta dado golpe institucional. Nhos entende? É li ki é problema ki juízes di tribunal tene na mon. Tri, magistrados di Cabo Verde, nhos tene batata kenti na mon. Agora, bo ki é imigranti ko ki ba Cabo Verde, bu sta na fogo. Imagina governo, ele ka pode fazer nenhum alteração. Mas governo, Ulisses Correia Silva, hora que seu mandato acaba dia 19, bo acha que se arranjou avião para resolver o problema do avião para sair de fogo bem para a praia? Nhos responde-m. Pamodi el sta tras di Francisco pa el poi na kadia la. Porque la dja é guerra judicial. La é advogado di PAICV, advogado di MPD. Es ka ten tempo pa povo. Nhos sa ta odja, nhos intende kuzê. Gente, ami sa mostra nhos kuzê ki sa ben kontise. Abo televizon di Cabo Verde ta fika un loucura. Pamodi notícia ta ben sai tudo trapalhado. Porque já jornalista ta toma liberdadi. Abo Rosana Almeida ta ben solta txeu kuza. Notísia ta bira diferenti. Abo dja é un, é un, é un problemon ki nu sta ta ben ten na Cabo Verde ki Cabo Verde interu ilha ken ki ta kontrola Cabo Verde interu ilha? Nhos entende go? Abo ku kes rabidanti, kes tudu kuza, produtu ta ba subi na mai, produtu ta ba subi na fogu. Si, si, si ku guvernu ka ten agua pa bebe na fogu, imajina go guvernu di Ulisses go ke termina mandatu na stadu di emerjênsia, ke leba Francisco pa tribunal, e sa kuida di povu di, di Brava ku agua, gás na São Nicolau, gás na Boa Vista. Gente, N kre fla na Cabo Verde pa tudu presidenti di Câmara. Nuias. Kel-li ta bai pa Nuias, purkómu el é sa más faladu. Nuias, pripara djarfogu pamodi bu ta pasa difikuldadi gravi, pamodi ka ten transporti di gas, ka ten transporti di merkadorias, praia, fogu. Purki Ulisses sa fika fokadu, guvernu di MPD sa fika trankadu na Tribunal Konstitusional pamodi ses maior vitória é da Francisco na kadia. Ka ten barku, ka ten avion. Skola. Tudu instituison en si e ta ten konsekuensia diretu i indiretu. Nton produtividadi di Kabu Verdi institusional ta dixi. I bo ki é imigranti go, si bu sta na mai mo ta sai di mai. Oia prublema ku sta poi na bu kabesa. Bo ki sta na Son Visenti, mo ku ta sai di Son Visenti? Si nen ku guvernu na puder ki se responsabilidadi e ka konsigi, e pou kunpra 2 bilheti, imajina go kes go ki sta ta bai go guvernu go fora di administrason. Pamodi guvernu ta fika simplismenti mo un paizana, purki e ka podi toma tudu disizon, e ka ten interesi, un guvernu ka ten interesi nen ael na guvernu ki tene tudu na se mon pa sina pa faze tudu kuza ki kre, imajina go el go na tribunal go modi ki ta fika. E ten tenpu ba djobeu? Agora na ospital. Onten un sinhor, e ka so onten, ospital Batista di Sousa, djenti sta ba ospital ka ta ten atendimentu na urjênsia. Urjênsia é di urjênsia. Kuzê ki, pamodi ki nomi é urjênsia? Pamodi ka pode spera. Ta lebadu algen urjênsia, urjênsia ka ten atendimentu. Ku guvernu na puder, ka? Ulis na puder, ka ten urjênsia. Nhos imajina go, guvernu di MPD go ku prublema na tribunal, ku PICV na tribunal ta briga kel prusesu ki es tene pa impugnason di Francisco Carvalho. Nhos imajina go, kantu prublema ki nu sa ta ben ten. Gentis, u ki N kre fala ku nhos li sin li, u ki N kre fala ku nhos li sin li, es sta sima Es sta sima di. Ali un algen dja manda un koza mutu inpurtanti. Kel é kenha? Kumesa. Gentis, es sta sima di prublema ki sa ta ben ten. Bu ta ba Kabu Verdi, nu ka ta ten ileison 17, nu ta ten 3 o 4 mes. José Maria Neves, prepara di bo komu kandidatu a prezidensia di, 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 di Kabu Verdi. José Maria Neves, se ileison ta ba ser la 2027, si ka kudadu. Nhos obi se N fala ku nhos li. Pamodi MPD e sa ta rabenta ku stadu di Kabu Verdi. Agora N kre fla nhos un koza di sinhor. Nu dexa pulitikus go pa la go nen papia nos ku nos pa N fitxa live. Nu ta dimiti pa Francisco Carvalho ser suspendedu di kandidata pa primeru ministru di Kabu Verdi? Nu sta tudu pa nu labanta pa sai un abaixu asinadu ki tudu, ma tudu algen, nhos imajina tudu algen ki resebel na Merka li, kel tudu mundu, foi mais di ka sabe kantu sentenas, so Santana staba kuazi, N ka sabe kantu algen, mas dja poi un 400 algen la. Tudu é Francisco. Nu poi enkontru ki torna foi fetu na Santa Ana onti. Staba la xa-m poi un 200, 300 algen. Nu torna bai enkontru ki foi fetu na Pawtucket. Foi mas un kuazi 150 algen. Enkontru ki foi fetu na Boston. Foi mais ou menos na Boston, pa kau é pikinoti, kau rotxa, ka ten lugar algen fika. Algen fika ta kume sakedu. Xa-m poi un 150 algen, xa-m poi asin, ou menos, ou 120, pa kau é pikinoti, ka ten lugar. Nhos imajina go kantu algen ki é Francisco Carvalho go, pamodi ta trabadjadu, pamodi ta sta okupadu, otu kel jelu, ka ten parki, ka ten tudu, ki ta sta na tudu lugar dentu di Merka. Nhos imajina kantu algen ki é ba risensa. Gósi li, N ka ta pô-l klaru sô pa nhos, sô pa nhos tene noson. Kel-li, kel gaju li ba vota, ba dja risensia, nhos odja li. Dja risensia, dja risensia, sô pa el pode ba vota na Francisco. Gósi li ki entra, gósi li ki entra na nha tilifoni. Entra tin, gósi li, N odja-l, N dexa li. Nhos imajina kantu algen ki sta ku Francisco Carvalho, N kre faze nhos es dizafiu li pa N termina live. Nhos sta priparadu pa es abaixu asinadu kontra guvernu di Ulisses Correia Silva pa poi Francisco Carvalho na kadia i ser distituidu di ileison? Tudu algen ki sta nes movimentu pa da dedu pa altura ki anos é kontra. Isu i si kel-li é bu asinatura spiritual. Tudu algen ki sta li, bu ten liberdadi. Ami N ka sta forsa-u. N sa ta fla-u, si nhos sta priparadu pa nu faze kon ki es asinatura ser más txeu pusível i pa prusesu entra na Tribunal Internasional di Direitus Umanu, purki é ka vós di povu. PICV ten ses meius, ten ses kunekson, es ten tudu, es é pulítiku. Ten diputadu, ten veriador, ten na Mérka, ten na tudu kau, ta papia fransês, ta papiadu inglês, ta papia, es ten advogadu, es ten juristas, es ten tudu. Es ki ta trabadja ses dukumentu. Ma nos, nos ki é riskursu di sustentu des manifestu kontra guvernu di Ulisses Correia Silva. Gentis, dedu sta mutu fraku pa altura. Dedu sta mutu fraku. Kenha ki sta li pa nu djunta, pa nu djunta. Ami tanbe nunka N vota, N sa ba vota. Sin, ma nu pensa li sin. Tudu algen ki sta li. Bu sta dispostu a sina es manifestu kontra guvernu di Kabu Verdi ki kre distrui stadu di direitu di Kabu Verdi, di sta sima di liberdadi di povu, di dimokrasia di votu, di tra un kandidatu lijitimu kabuverdianu, 100 pur sentu kabuverdianu? Francisco ka ten un menus pur sentu di kabuverdianu. Di menus, ma sin é 100 pur sentu kabuverdianu, mai, pai, avó, bizavó. Nton, nu ta dexa pa nos lider ser iliminadu, travadu, sima mpd fla, pa Francisco Carvalho ka konkore? Kel-li é bu responsabilidadi. Nton, pur isu ki N sa ta fla nhos, nhos konpartilha vídiu, nhos ba ta pasa mensajen, nhos ba ta konkuti algen na kabésa, kuzê ki nhos, pamodi kel-li é informason ki N da nhos, nhos ba ta pensa. Nhos ba ta pensa, nhos ba ta pasa mensajen, purki nos nu sa pripara nos arma mental pa nu konbati es guvernu. Nu ka meste pega na faka ku pistola ku keli nau, e ka keli nau. Nu ten leis internasionais, nu ten nos direitu komu un kabuverdianu di nu difende Kabu Verdi. Keli é un luta mais di ki luta das forsas armada, purki luta di forsas armada E ta mata kel otu. Bu própi irmon bu ta mata. Anos nu ka sabe mata ningen nau. Anos nu kre pa ki lei ser kunpridu na Kabu Verdi. É ka Ulisses ki ta kria lei. É ka Ulisses ki ta determina ken ki ta manda. É ka Ulisses ki ta disidi ken ki ta konkore. É ka Ulisses ki ta poi data di ileison ki el, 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 el ki sta ba konkore, el ki sabe, el ki sabe, el ki ta skodje kenha di, di PSB. I un koisa ki N kre fla nhos é sin, Francisco é insubstituível. Francisco é insubstituível. Francisco é insubstituível. Ka pode ten dos Francisco, ten un one fresh one. É fresh one, un só Francisco. Ka ten ningen ki ta ben kalma es spiritu di kabuverdianu pa substitui Francisco. Ka ten, ka ta izisti, ka nase i nen imajináriu. Anos nu sta ku PAICV pamodi Francisco. Nton, PAICV ten es responsabilidadi li. Sinon, PAICV ta ben fika punidu, tudu kel movimentu li ta bai pa otu partidu. Ka ke MPD, N ka kre papia inda. Nu ta muda di sistema. Francisco ka pode, si Francisco tradu pamodi MP, PAICV ka faze se trabadju di kaza, si Francisco tradu. Si o lista Francisco, Francisco Correia, Francisco Carvalho, significa ki Cabo Verde é ka Cabo Verde. Pamodi Cabo Verde dja ta torna Sissoco. É kela ki sa kontise na Guiné-Bissau. U ki sa kontise na Guiné-Bissau é kela. Nton nu ata pripara pa nu pode labanta nos vós, purke es ta fla asin, Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu pensa dretu, Bu ten ki papia Si bu ka papia bu ta pupa Nhos ta lenbra kel múzika li? Dimokrasia Dimo, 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 dimokrasia Si bu ka pensa bu ka ta papia Si bu pensa dretu bu ten ki papia Si bu ka papia bu ta pupa É kel-li, bu kre pupa ô bu kre papia? Nton é pur isu ki N sta fla nhos, es luta li é para todos. Agora, xa-m dexa nhos ku risensiamentu. Gentis, é muitu inpurtanti, é muitu inpurtanti. Gósi li N rasebe un sinhor ki manda-m se kuza di risensiamentu, ok? E manda-m se kuza di risensiamentu, ma dja-l dja-l paga-l, pamodi talvês e odja na live. Ma é ka pa mal, ka bu ten medu nau. Sta un prubléma di kabuverdianu, kabuverdianu é kovardi. Kabuverdianu é un povu kovardi. Kovardi é un algen ki ka ten intilijénsia. Conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Kabuverdianu é un povu di emoson. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza di si, es risensiamentu é inpurtanti. Es resensiamentu é pa nos tudu. Pa na resensia pa nu tra Ulisses di puder. Kuantu más algen nu ten resensiadu, más votu nu da Francisco, más vitória ta ser strondoza ki é maioria kualifikada. Ku maioria kualifikada, nu ta pode leba Ulisses pa tribunal, nu ta pode leba Olavo pa tribunal, nu ta pode leba Prokurador Landim, Prokurador-Jeral da Repúblika Landim. Xa-m faze nhos un apanhadu di Prokurador-Jeral da Repúblika di Landim, Landim, José Landim. José Landim éra Prokurador-Jeral, éra prokurador ki digu, na Timor-Leste, na tranzison di guvérnu, na undi ki Giné manda ses reprizentanti, komu i Timor i di Palop. Gentis, informason é mutu fórti. Nhos odja un, nhos odja pirigu. Tudu país di Palop manda komu Timor, Timor staba distruídu. Timor tinha ki konstruíba un stadu di direitu. Nton e pidi un apoiu ki é diplomátiku ku kes país ki ta faze parti di Konselhu di Palop. Palop é CPLP, CPLP, ki é países ki ta fala língua portuguesa. Nton Portugal manda se ses kuadrus profisionais di majistradus Cabo Verde manda, Guiné manda, Moçambique manda, Angola manda, Brasil manda. Nton kuzê ki ta kontise? José Landim éra prokurador na Timor. E toma un disizon ki kusta, Sugundu informason, N tene kes artigu tudu, má kel-la nu ta guarda-l pamodi axu yo ki PSV tene tudu kes artigu la. Kuzê ki ta kontise? Di un dizastri ki é pitroleiru, asuntus ki é relasionadu ku negosiasons. Nhos sabe kantu ki foi prejuizu ki sugundu jornal ta konta? Foi di 300 i tal milhons di dóla. Es pidi pa José Landim sai di Timor em 48 óra, sugundu informason, sugundu informason, N sa ta papia ku nhos li, sugundu informason, i sa ten jornal, ten tudu informason, i tanben di algens ki skrebe es artigus li. E dadu 48 óra pa el sai di Giné, di Giné mesmu, di Timor, urjenti! Ulisses resgata-l. Agora, na Cabo Verde, José Landim, Cabo Verde bu ka pode, bu ka pode tradu di Cabo Verde, ma bo é um cidadão cabo-verdiano. Nhos sa ta obi? Sim, ba, Ambrosina, ba procura. É procurador de, na Timor, na coisa de, de procuradoria na construção da República de Timor. N ka sabe na ki parti ki el staba, má el é faze parti di un negosiason di petroleirus. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, mutu inportanti. Nton, José Landim, ki é nos Prokurador-Jeral di Repúblika, el é sa brinka ku Stadu di Kabu Verdi, purki el é sta fóra di prazu. Ka ten ningen ki ta fla-m pamodi ka sta. Pamodi Ulisses Correia Silva dja torna Kabu Verdi un país di banana. Nton, kuzê ki sta ben kontise? José Landim ka pode ser rapatriadu pa ninhun país di mundu. José Landim ka pode fuji di Cabo Verde. Pamodi Guiné, na Timor e ba trabadja la. É koredu kel di Timor. Cabo Verde ka pode kore kel pa ninhun país, pa ninhun país ka ta recebel. Por que que ninhun país ka ta recebel? Porque é um cidadão cabo-verdiano, é naturalidade de Cabo Verde. Ninhun país ka pode recebel. E Cabo Verde ka pode, ninhun, pa undi ke ta bai? Ele é ka di Cabo Verde. Nton el ka pode kore. Nton José Landim akredita pamodi tudu kes prosesus ki bu leba Francisco, tudu kes prosesus, persigison ki nhos ta faze Francisco, Francisco papia di persigison di Procuradoria Geral di República. Francisco papia en voz altu. Tudu kela, tudu prusesu ki bai pa baxu ki ka aprizentadu riba di mesa, merkadu di koku ki nho, pamodi merkadu di koku é ku nho, es tra Oscar Tavares es meti nho, kel prusesu ba mori di un bes, pamodi ka ten prova, pamodi Naná fla algen ten di ten di parar Ministériu Públiku. Kel avizu ki Naná da pa Ulisses, pamodi Ulisses éra prizidenti di Kámara kantu Naná foi Naná foi inkriminadu komu burlador, falsifikador, a korupson, venda di terenu. Naná foi prezu na tribunal na undi ki el pode dumilisiáriu sen sai di país, ka pode sai. I Naná da un avizu pa Ulisses, purki Ulisses, ki éra prizidenti di Kámara, ki es rinka folha di terenu, di nómis di djentis di terenu, ki é matriasial, ah, nhos sa ta odja ki é di donus di terenu, es tra sinaturas pa es bende terenu ki é ka di ses, ki é di família di Souzas. Nton, i José Landim pega prusesu arkiva. Merkadu di koku, José Landim pega prusesu arkiva. Pamodi ka ten prova. José Landim, nhu purpara pamodi koisa é kenti. Nhu sta na puder, nhu ata fika na puder, falta 4 mes. Pamodi li, di 4 mes pa li, a partir di dia 17 di maiu, Pamodi ta metedu kel prusesu, ka ten ileison, Kabu Verdi ta bira kabesa baxu. Nhos pripara, nu pripara mental, emosional, purki nu sa ta ben entra na un furakãu di golpi institusional i judisial na Kabu Verdi. Nu pripara, pamodi nu ka pode dexa Kabu Verdi fika sima Guiné-Bissau. Nu pripara. Ninhun pulítiku ka tene koraji di papia. Nu pripara. José Maria Neves ka tene koraji di papia. Nu pripara. Tribunal ten ki ser tribunal disenti. Purki si tribunal di Kabu Verdi ka kunpri lei, jamais nhos ta ten kredibilidadi di povu di Kabu Verdi. Nu ta poi povu ka ta kridita, goi ka kridita nau, ku manifestu, ku artigus, ku lives, nu ta traze mundu, nu ta skandaliza Kabu Verdi interu na mundu pur kauza di korupson. É ka so mi nau, é tudu kabuverdianu ki sta na diaspora, tudu nos, purki nos é kabuverdianu. N ta agradese kada un di nhos, nhos spera li pamodi algen txoma-m gosi li. Gentis, nhos diskulpa-m pamodi N txomadu pa un kuza inpurtanti. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos li si-ni i é mutu inpurtanti. I N krê fla nhos un kuza li, gentis di MPD, Kuzê ki djentis di MPD sa ta faze? Djentis di MPD sa ta Djentis di MPD sa ta fla ki es sa ta faze kartas kontra mi ku PAICV. Djentis, mi ku PAICV no nu sa ta trabadja pa mudansa. Nhos obi li, kes vídiu ki es sa ta faze é vídiu di ileison di prubléma ki tinha. Francisco lebadu Tribunal Konstitusional. Kel é más gravi di ki tudu kel kuza ki Alex papia. Kuza más gravi ki kontise pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. Mas PAICV dja unifika. Nton kuzê ki MPD sa ta faze? MPD, xa-m dexa nhos klaru, pa tudu algen di PAICV trankuiliza, kabesa na jelu. Pa tudu algen di PAICV, para na manda kel mensajen li, ki é pa, pa, pa algen ten asesu a el, Pa algen ten asesu a el, ki sa mutu inpurtanti, nhos para li. Pa algen ten asesu a es informason li, nhos para li. I pa, pa fika ben klaru kuzê ki sa ta pasa, purki, purki N kre pa tudu algen di PAICV, xa-m poi nomi des, i. Nhos spera li djentis. Nhos spera li pamodi djentis di PICV ta fika priokupadu. N kre pasa es mensajen li pa tudu algen di PAICV. Tudu algen di PAICV pa obi es mensajen. I tudu algen ki é sinpatizantis di PAICV i kes algen ki sa ta ba vota na Francisco Carvalho. Alex ka tene prublema ku PAICV nau. Mpd sa ta manipula vídeos di 2024 ke na kel ileison interna di PAICV ki tive kel txeu turbulênsia di luta ami es fla-m pamodi N viola nha mai Es fla-m ki N viola kriansa. Es, es, es fla-m di tudu kuza. Mi N ka sa preokupa kel, ma kel-la Deus sta na séu. Deus ki ta julga-s. Kada algen ta paga se sentensa. Mi N ka ten nada faze ku ningen. Ma nhos obi li, PICV ka dismarka di, di Alex nau. Nhos sabe pamodi? Pamodi Alex é, é, é Kabu Verdi. Alex é voz di povu. Agora, só un kuza li, pa algen di PICV relaxa, kabesa na jelu. Nos vitória é sertu. Mpd sa ta faze kanpanha ta mostra forsa i vi. Nhos imajina kenha é Alex? Gentis, Alex é un koitadu di algen. Alex é ka diputadu, Alex é ka veriador, Alex é ka é ka militanti. Alex é moda nhos, nos ki sa ta odja nos live, nos dor, nha dor é bu dor. Ami N ka ten partidu, ami é ka militanti di ninhun partidu di Kabu Verdi, ma ami é un kabuverdianu, ningen ka ta trau es direitu li. Nton kuzê ki es sa ta faze? Es sa ta tenta Komu? Ami N ka si kuzê ki algen di MPD tene na kabesa. Ago bu ta faze kanpanha kontra PICV ku Alex? Abo kili, abo kili ki raiu di kanpanha ki nhos sta nel? Ki raiu di kanpanha ki algen di MPD sta nel? Nhos toma juiz, nhos kontrola. Nhos traze projetu, nhos traze ajenda. Ah, nhos, nhos, nhos apresenta algu ki é konsistenti. Agora, bu sa ben faze kanpanha pamodi Alex ku PICV sta na géra i antis kel-li é fla-fla, kel-li é lokura, MP nhos dizorienta dimás. Nhos obi li, txeu algen ta txoma-m, txeu algen ta manda mensajen, dja manda-m vídiu i kel-li tudu es, bu sabe kuzê ki N ta fla-s? N prende un kuza ki é fresh one. Francisco Carvalho ta fla kabésa na jelu. Nos líder ta fla-nu kabésa na jelu. Dexa-s da ataki. Nhos sa ta obi? Dexa-s da ataki. Dexa MPD faze ses makakulijia, ses gajo. Alex e kuzê, mo? Mo, mi nunka N sabia ki un partidu na guvernu ta ben uza nomi. Ami N ta korta sinora, N ta korta batata. Kel-li ki é nha trabadju. Pipinu, faze salada. Aí ki ninguém trabalha. Aí n ka diputadu, mi n ka polítiku. Nhanti, mo nhos MPD dja nhos mufina propi. Agora bu ka ta fazi kampanha ku, pamodi ki nhos ka ta fazi kampanha ku Janira, Kalikas e Carla Lima, diputadus ki es ten dentu parlamentu, Rui Semedo. Nhos ba, nhos ba, nhos ba ataka algen di PSB. Gente, ami kel-li ku nunka N odja na nha vida. Shame of you Shame of you MPD MPD Xa-m papia na kriolu pa nhos Shame of you MPD Nhos é dizastri di nhos kabésa Pur isu ki N sa fla nhos gentis Ami nunka N sabia Kel kel kanpanha li kel kanpanha li nunka nu é na nos vida Nen kanpanha ka kumesa Abo kuzê ki Alex ten a ver Kuzê ki Alex ten a ver ku PICV? Nhos responde-m. Ami N ta vota na PICV kantu tinha prizidênsia? Nau, ami N ka militanti. Ami é diligadu di PICV. Ami é prizidenti di konselhu jurídiku. Ami é kuzê? Ami é kumisáriu. Ami N ka nada di. Ku tudu algen di PICV, PICV ten 35 mil Militante é partidu más grandi di Kabu Verdi. Pa nhos ka pega na ninhun di 35 mil militanti pa nhos en pega na un koitadu ki ta korta sinora, ki ta korta konxa, nhos odja ki ami kel-li N ka sa ntende. Bo, nhos kontrola. Ulisses, abo di bo dja sa dimás. Agora, kuzê ki es sa ta faze? É pamodi kes algen ki es tene ta faze ses kanpanha é di baixu, sta na baixu nível. Quociente da inteligência sta na negativo, nem ka zero não, negativo. Nunka Trump xa-m da nhos un aula li MPD pa nhos kontrola pamodi nhos é nhos doda propi. Bu te Trump ta ataka un algen ki ta faze vídeo pa otu presidenti? Pamodi el ta perde votu, el ta perde foku, el ta perde valor. Abo nho nho sta na moia moia, ami ami nho sta djuntu ku mi, MPD sta na moia moia. Abo ami, ami é dentu di povu, ami é moia moia djuntu ku povu, ami é povu. Ami é povu. Dja es korta vídiu, dja es faze montajen, dja es pô-m djuntu ku Francisco, dja es poi mi ku Yuka tras di Janira ku Francisco ku umas otu algen, dja es skrebe li pa ma PICV dja dismarka di P di Alex, dja es fai mo ngen nhos dexa di loucura. Nhos dexa di loucura. Anhos nhos trabadju é MPD, nhos trabadja nhos kanpanha, nhos promove nhos partidu. Anho nho sa nho sa ele go Nhos obi li MPD dja bira go anhos ali anho xa-m di tirmina nhos é bandidu propi tudu algen di MPD ki sa faze es trabadju nhos é bandidu propi nhos ka ten karáter. Bandidu ku bandidu. Bo nhos sa ta konta. Abo bu ta panha un koisa, bu ta korta, bu ta poi di bu manera pa bu pode faze, pa bu ngana povu, pa bu ngana. Bu e bandidu ku bandida. Pamodi? So bandidu. Bu ten fidju, bu ten netu, bu ten mudjer, bu ten maridu, bu ten konpanhera, bu ten mai, bu ten pai. Bo ka ten responsabilidadi ku bu familia pa bu ta entra na Facebook pa bu ta korta koisas di live di voz di povo que ka tem nada a ver, mi é ka PICV, mi é ka MPD, mi é ka UCID, mi é ka PP, mi é ka nenhum partido, pa nhos ta ben usan, pamodi nhos ta destrui povo. Nhos atxa ki povo sa ta bai na nhos lingada? Agora, algen di PICV, PICV sta na bom kaminhu. Francisco Carvalho, Nuias e, e, e Luís Pires, Clóvis, Carla Lima, tudo nhos, nhos sta na grande caminho. Janir Rafael Amada, nhos continua na nhos caminhada. Pamodi nos povo, nu sta na um barco. Francisco que é capitão de Cabo Verde. Nu sta na um barco, nós nunca sa dixi de barco. MPD, nhos fica riba rocha, nhos tem onde nhos ta para. Nhos fika riba rotxa, pamodi kel barku ki nhos ta entra nel, Ulisses dja da prova. Na undi ki Ulisses ta leba-u? É pa ben faze kes palhasada ki nhos ten nel na Facebook la. Nhos tenta faze kes palhasada la. Quando se faz uma campanha, deveremos ter o conteúdo, a essência, a mensagem, o contexto. Temos que ser transparente. Amor, dignidade. Honestidade, verdade, simplicidade na explicação. Porque o entendimento não é com a loucura. Ninguém entende a loucura. A loucura é da sensibilidade, da ignorância, da falta do conhecimento. Então o MPD já construiu milícias digitais que são de baixo níveis. Pessoas que não sabem falar, pessoas que não sabem expressar, pessoas que estão em fla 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 fla, pessoas que contam mentira, que manipulam a sua própria cabeça. Ah, bom, nhos ta, nhos acha pamodi atingindo Alex, nhos atinge PICV? Nhos é na loucura, man. Kel-li é ki disparati. Ami N ta fla-u si, Ulisses Correia Silva é pior primeiro-ministro di Cabo Verde. Olavo ten ki ba tribunal. Abraão ten ki ba tribunal. Dico ten ki ba tribunal. Ami N ta fala-u di líderes. Kel-li ki é kanpanha. N ta fala-u di algen ki ten evidênsia. Vendedu propriedadi di Embaixada di Cabo Verde la Portugal. Caixa Económica, na undi ki própriu ministru kunpra ason. N ta fala-u di INPS, na undi ki é un korupson na prusesu di INPS. N ta fala-u na Kabu Verdi Interinas ki é adenda, ki é tribunal tanben, tribunal di arbitral kriadu ki é un loukura onde Olavo asinou todos os dokumentus e agora el ta tentar kontra golpe, kontra kontratu di ser e dizer, e dizer que Cabo Verde não vai pagar. O senhor assinou o contrato, Cabo Verde vai pagar. Isso. Ki é 40 milhões. Gentis, o aeroporto de Santo Antão, quando é que o aeroporto de Santo Antão, um aeroporto internacional em Santo Antão? Numa porcaria não existe, agora vai meter um aeroporto em Santo Antão internacional. Então, o que está a passar, o que está-se a demonstrar é a perdição do MPD. Eu falo do político, eu não falo de boias. Nunca tem tempo falo de pessoas que você está fazendo essa campanha. Nka ten tenpu, pur isu ki N blokia-s moku. Nhos kre pa N blokia nhos? Nhos ka odja? N ta ben blokia mas un, ma un bokadu, N ta blokia mas un xis. Asin, txeu algen sa ta fla-m, Alex, ki ben fla djenti? Ami N blokia-s moku, ami N ka ta odja. N ka ta odja ses mensajen. Nhos sai pamodi? Mpd dja da barku na rotxa. É ka, é ka mi. Nha jenti, djenti mpd, nhos diskulpa-m. É ka mi ki é Ulisses. Nhos ba briga ku Ulisses. É ka mi. Paulo Veiga, é ka mi ki distrui mpd ki poi perde 15 kambra, é Ulisses. Abraão, é ka mi ki poi bu karera politika na txon, é ka mi, é Ulisses. Ah? Eurico Monteiro, é ka mi ki poi bu, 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 kes prosesus di embaixada na Cabo Verde, poi un monti prosesu di duenti, un monti koisa. Ele tem fichas. Tem coisas ki ta da tribunal. É um monte de coisa. Jacinto Santos, tudo nhos Oscar. Gente, é, é ka mi. Nhos ba distranka nhos ku nhos. Agora nhos quer me meter dentro de nhos problema. Voz di povo. Nhos ka txoman di milícia digital? Abo, abo gosta ku quem ta ben agora ataque ku mi? Quem é mi? Gosta de me importante, sim? Não, nhos para, nhos controla. Não é que você é importante, não. Gosi é Fresh One, Francisco Carvalho. Nhos ba lida ku Francisco Carvalho, ka ku Alex. Ok, gente. PICV, N kre fla nhos ki dja nu odja Nuia ku Francisco dja ten union. Kel union sa fortalese. Ki ami go N ka ta atxa go nada di tantu spesial. Xa-m splika nhos un koza. Gente, N ka kre papiaba es asuntu li, ma e ta bai pa tudu PAICVista pa klaria es asuntu li. Gentis, kel-li é mensajen más fórti ki N sa ta tra di PAICV. Gentis di PAICV, nhos toma kuidadu. Es mensajen li e ta poi lánpida na nhos. Nhos odja li. Txeu algen sa ta selebra union di Nuias ku Fransisku i di PAICV. Abo ki dia ki un timi di futibol, djugador di kel timi, bu ta kontenti pamodi dja unifika ku timi? Kela ka pode kontise. Agora, si timi kumpra un Cristiano Ronaldo ki ben, kel-la sin, kel-la é un strela, é un koiza, Messi na Benfica, kel-li, nu ta dimira. Agora, djugador ki ta djuga tudu dia, ki ten más di 30 anu dentu di partidu, ki el dizenpenha várias funsons, ki éra visi-primeru, visi-primeru, visi-prizidenti di, di PAICV. Agora, tudu algen sa ta fika kontenti, ta fai tudu kuza, ta da fogueti pa altura. Nau, gentis, é un diver di un militanti di, di difende se partidu. Kel-li N sa ta pâpia, N ka pâpia kel-li na kes koiza pa ka, pamodi kabuverdianu, kosienti da intelijénsia di kabuverdianu é mutu fraku. Nhos obi li, Nuias ten diver di difende se partidu. É un diver ki el ten purki el ten un kontratu, un asinatura, el é militanti, el ta paga kota, el é ser visi-prizidenti, el é di PAICV. Agora, nu ta surprendeba sima Júlio Júlio Correia, ki é militanti di PAICV, ba ser go konselheiru di Ulisses. Kel-li go nu ta dimira pamodi el ka ta kebe na kabésa un algen ki é ser líder parlamentar, un algen ki é ser visi-prizidenti di asenbleia di PAICV na puder, dja dja faze vida déntu di PAICV. PAICV faze-l ser Júlio ki Júlio é gósi ki tudu algen ta pâpia. Júlio ka éra ningen antis. Júlio é na PAICV ke faze ke konxedu komu pulítiku. Sen pulítiku es ka konxedu. Nton Júlio gósi go é konselheiru di Ulisses. Ah, kel-li go N ta dimira. Agora, Nuias, N kre, N kre pa nu kaba ku es pa, N ka papia kel-li pamodi algen di PAICV. É ka algen di PAICV. Kabuverdianu ten konsi, nível di konsiénsia i di intilijénsia mutu fraku. Nuias ka faze más di ki se diver. Agora, Si Nuias saíba di PAICV ba ba fikaba go e diklara kuma es apoia Ulisses o es apoia kel João João Ramos o kel di UCID, kela sin, kela ta serba nobidadi. Ago nobidadi un algen ki é visi prizidenti di partidu ki konkorda pamodi e perdi, gosi go palma union ki e e se diver. Ki dia ki pai ta bandona fidju? Bu ta da palma pa pai pa fika dju si pa pa quer dizer, abo bu pai ta dau kumida bo ka ten é se diver é diver di un pai kuida di fidju é diver di un jugador di Benfica juga si kel ki sta na banku e entra kel ki sta ta juga é un timi PAICV Políticos di Cabo Verde pa abri keli na cabeça di nhos tudo de um bes. Francisco é presidente di PICV. Ka significa ma Francisco é mais di que outro militante di base não. Ele simplesmente é nomeado presidente, mas tem o mesmo direito que um cidadão que é militante di PICV. Es tudo sta dentro de um barco, de um partido. Se PICV perde, tudo es sta perde. É um tristeza pa tudo. Então Nunes ka faze mais di que se dever. Nhos ta ntende? Ki N ta fika go kontenti purki nu ia sta pensa, nu ia sta ta analiza, purki foi un luta tremendu, foi muita kontravérsias, muita salabanku, purki paicv mostra un kuza go, paicv dispôs di tudu géra, di tudu salabanku, Dispôs di 15 vitória di Kâmara, el faze un ileison internu. Agora, ki nu ta dimira, mpd perde 15 Kâmara ka faze ileison internu. I un koza ki N kre dexa li ben klaru, algen di mpd sa ta faze post pamodi é Nunes ki debe ser prizidenti di paicv, é Nunes ki ten ki ser primeiro-ministru pamodi é midjor presidenti, kel-li ka ta kola. Algen di mpd ka pode interfiri na partidu di paicv. N sa ta papia kel-li pa tudu nos ki nos ki é ka di ninhun partidu. Ka nu kai na boti di algen di mpd, purki algen di mpd es es kre distrui tudu y todos. E kre distrui un Kabu Verdi para todos. Mpd kre un Kabu Verdi so para eles, sen djobe pa ladu, rabentola. Enton nu ten ki ten atenson, muita atenson. Mpd ka tene planu. Ki dia ku ta faze un kaza sen arkitetura, sen enjenharia? Nhos responde, un terseru andar, e ta kai. Mpd sta en keda livre, diretu. Pamodi gosi di go, es sa ta ben panha Nunes pa poi Nunes ku Francisco na gera. Nunes ku Francisco na gera es ka pode briga, pois é di un partidu. Na luta pa presidência, tudu nos sa ta luta pa ganhaba, muito bom. Kada un ta puxa di se ladu. Mas dja ganhadu, ka ten mas, ka ten, ka ten korida mas. Abo kapiton é Francisco sta na barku. Nu ia sta na dentru di kel barku. Anos ki é povu tanbe nu sta dentru barku Francisco, dentru barku di PAICV. Nu ta bai moku pa un distinu, un Kabu Verdi para todos i un vitória strondozu dia 17 di maiu ki N sa konta. N sa konta pamodi mpd sta so na xadrez. Mpd nhos ta ba kadia moku na fin. Nhos para nhos ta odja. Mpd ta ba kadia moku na fin. Ti diputadu dja bira milísia dijital. Gosi Olavo, milísia dijital. Olavo gosi é omi ki mas ta baza fotu. Fotu di Olavo ka ta txiga nen 15, 20 algen ta odja. Ó N sta na montanha, ó N sta la na ribera ta koka, ó N sta la ta mixi, odja N ba kume na un ristoranti, odja N sta djuntu ku joven ki ta badja, odja N sta djuntu ku un piskador, odja N sta djuntu ku un pexeru, odja N sta djuntu ku un algen ki ta bende na tabuleru. Kel-li ki, kel-li ki é pulítika ki Olavo sta nel. Anhos é un bandas di inkonpetentis mesmu. Pamodi Francisco e ta trabadja ku konsistênsia. I PAICV, kel merka li ke ben, dja nhos perde 2 diputadu. Diputadus di mpd nhos pode ba bua di rotxa, pamodi nhos ka ten spasu mas. Nhos ka ten merka 2 diputadu PAICV, serteza absolutu. I tanben gon kre dexa es mensajen li tanben pa PAICV li na merka. Un parabens pa dilegason di PAICV li na merka, na undi ki kel grupu di ki organiza na Boston ki un di un di kes kabesa di kel lista é nos César. César, grandi trabadju, bu sta di parabens. Tanbê nu ta bai na Pawtucket, na undi ki é Gracelino i ses ekipa ki es trabadja, Sandra, es tudu djuntadu, nhos sta di parabens. na New Bedford, kel kumison ki PAICV bai pamodi éra union internu, bu ka pode partisipa pamodi éra un koza internu di PAICV. Grandi tanben branch ki nhos faze la. I tanben nu ta ben go li na Brockton, ki é Maria, Maria Gomes. I, no, nu ta papia Orlando Sanches na Pawtucket tanbe. Gentis, kel ki N ka fla nomi ka nhos ben pensa ningen li é más di ki ningen. I na, na Miloi, ma, i, i, é tudu es, Maria Gomes i Dona Belita, tudu es, tudu kel organizason, gentis, é li. PAICV sta ben struturadu li na Merka. PAICV sta ben struturadu na Merka, porque tudu foi un exenti, foi un bomba, i MPD dja dizorienta. I agora tanben kel ekipa ki ben, Cecílio, Grandi apoio ki bu traze. Bifi, grandi trabadju ke faze na kel dia di noiti. I tanben kes 2 joven ki ben, dja N skese ses nomi, grandis algen tanben ki ben djuntu kes. Ekipa interu propi di PAICV ki ben, Luis Pires i kel kel Pina, diputadu, i i Francisco Carvalho, Nuias Silva, Clovis. Gentis, foi un strondozu. Agora go, N sa fla go kel ki ser go midjor li na Merka, ka nhos ataki. Midjor ki foi li na Merka é nos ki ka PAICV, ki ka militanti, nos go nu abrasa PAICV. Modi ki nos é PAICV? Nhos se pamodi? Pamodi uniku soluson ki nu tene é ku PAICV, nu ka tene otu partidu. Nos dja nu da PAICV konfiansa di un votu di vitória. Gentis, N ta torna ripiti nhos, nu ka meste ser PAICV, ma nos konfiansa, nos votu é Txapu da Francisco. Txapu é kel-li ki mpd ka ten. PAICV ten ekipa dentu kanpu, ka ten ekipa fora kanpu, ki nos ki ka PAICV. Sima Benfica, Benfica ta djuga timi dentu di kanpu, ten go adeptus. Anos é adeptus. Anos nu ka PAICV não, anos é, anos nu sa da PAICV maior vitória do mundo ki sa ba ten. Ulisses, nhu da ataki, pamodi nhu dadu 10 anu nhu ka fasi. Nu ka ten nada fasi ku nhu. Nu da nhu. Anho nhu ten el na mon. E nhu bota go nhu kre ben toma forsa. É ka si não. Ok, gentes, tchau, tchau, tchau. Deus ku nos, nhos kompartilha vídeo. Gentes grandi, N ta torna gosi, tudu vez ki N ta fazi live, N ta agradesi nhos tudu. Gentes grandi ki ta sisti live Voz di Povo, es live li é pa nhos, é di grasa. Nhos obi, es live li é di nhos. Tudu grasa nhos ki nos nu sta li ta fazi live i ta sisti live. É nhos ki faze-nu ser kabuverdianu. Un beju grandi, saúdi pa nhos tudu i kes sentrus di saúdi na Brockton, ten tanbe na Dorchester, ten na tudu kes lugar ki ten kes idozus kabuverdianu. Nhos tudu profisionais sta di parabens pamodi N xinti orgulhu purki nhos nhos abrasa nos idozu ki ka pode vive na Kabu Verdi. Ki profisionais di Kabu Verdi nhos tudu sta di parabens. Bu ten valor so fora di bu pais pamodi kel governu di mpd li poi algen ta sai di pais mo dodu. Enfermeru, profesor, polisia, militaris tudu algen ta sai doidamenti. N ka sta fala ki es ka ten trabadju nau. N sa ta fala kes ki ten trabadju, profesionais. Nton, N ta agradese nhos tudu ki sta faze es trabadju li. Viva Francisco Carvalho, dedu pa altura, nu poi kel ultima múzika, Manuel, N ten un live ku Manuel Alves 3 ora di tardi, di li 30 minutu Manuel Alves ta sta na live, gentis. Manuel Alves ta sta na live di li 30 minutu. Dja nhos vê pamodi mi N sta duenti. N sta kansadu, N sta duenti pamodi N txiga kaza madrugada, kansadu, N ka durmi en kondisons, ma N sta li pamodi dja N oia mudansa. Nton, Manuel Alves, nhu pripara la pamodi N ten ki ba toma un kafé pa N pode guenta-u. Tudu algen oji, nu ten Manuel Alves na live oji. Ontonti nu staba ku Yuka, foi sensasional, voz di povu i di bo. Nton, gentis grandi, nhos pripara, nu tene nos komandanti Manuel Alves na live. Gentis, nu fitxa kel live li ku nos inu. Kel-li ki é nos inu, nu odja li. Kel-li ki é nos inu. Para, N poi, N subi-l son. Nos inu, dedu pa altura. Gentis, nu bai. Para N pô-l di inísiu pa. Tudu algen dedu pa altura. Mudansa dja txiga. Odja la buniteza la. Djes barbari. Odja nos Francisco la. Kel li é fresco. Kel li é fresh one, menino. Dedo pa altura, espírito cabo-verdiano. Francisco Carvalho, nosso primeiro-ministro, já, já está. Já está. Já está. James Mundo! Francisco Carvalho! Voto massivo, acima Osvaldo de Flor. Massiva. Que liga é fresco. Uh, bomba! Gents, como n tem mais um live, como n tem mais um live de li 28 minuto ku Manuel Alves, então n ta agradece nhos tudo pa es oportunidade, nhos prepara, nhos ba bebi agu, sumo, nhos põe nhos pastel, nhos risox ou nhos pipocas ku família, chá, nhos relaxa porque nos comandante Manuel Alves sa ta ben danu un aula magna di análise di es prosesu porque é un homem ki dja trabadja ti ki dja reforma dentro di sistema di Cabo Verde. E konxe-l ben. Nton, Manuel Alves, oji nhu prepara pa oji pergunta, N ta faze nhu el duru. Nhu ka ta pati-pati li, ok? Nhos prepara, Manuel Alves nos tudu, ok? Txau, txau, xa N ba toma un kafé, gentis. Sinon, N sa duenti, ma N ta aguenta. Ok, ma Manuel ki ta faze live. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau.